Malo le soifua ma le langi mamai le paia o lo tātua tunuu whaafonga i le nei vaenga o le aso. Le foi ua toe tau mawhai lo wharewaresi o le siufonga o le tai au fau. E toe so lana au nanga ai te nane foi o le fia tau tua pea mo lo tau paia Samoa. E ala i le nei aso ma le tau mawhai atu a walo tau whaatari tali mai. Ia malau tō whita whaafonga ia tātou pakalame pe ona Masani ai. Manatu la o leo ua tonu wā e malo foi whaiva sa whengai ma le pa ia o lo tātou tunu mai lama i le tai au. Ma se lava le neia tunu i le whengai ei mga luenga. E na usua i le tai au. Natu ua foi manuia ma ua taunu manuia i malu o maota malawa tāpua inga a inga te tasi. Ia ua amatalia foi ona whaatino tiute mga luenga o nisi o lo anga i le ni vaenga o le Afiafi. Papena fo ilai le manatu atu i o tātou atunu o lo o papa au ma fio i Australia o New Zealand mo le tātou atunu i Samoa. E ane manatu atonu o lo whengai pia mga luenga ia a le alofa lava o le atua ia e maualunga i pia lo mātou taofi o lo o au manu mea uma o lo o fita i tunga ia i le ni aso. Pano le folau. Alo le tau watai. Ia, ai whaise tātou lotu. Ioi, ona o tātou whasolo lo rea, e tusai o fuafuanga por kalame, ia, o le nei aso, ma le tātou parewhenga iai, ma le lofa o le tātou tua, tātou vi atu ilona suafa, ia, ma lona lofa, i se pese tātou te amataina ele tātou whenga lotu, tātou tāpoi atu le atu.
Tātou I fō ma te talo I Letaua. O mātou atua pa I ai. O pa I lava lungana I lo fio anga mamalu a wā. Olo o fio ai le o pa ia sili sili ese lava. O oe o Letaua. Letaua mamana ma Letaua matautia. E au ao lau pule ma pa ia sili sili ese o lau o fio I mea umana e fai. Mātou whalatalata atu I le minga o tele Letaua. Malo mātou whanau atu I na ia e Fofogaina la mātou whainga tauranga nei. Awa wale o lilo lava I lau o fio le nei au unanga. Na nei tuo le kalesia. Lo mātou ngalu e ina. Mātou tautua ina ai o tangata I so se tuo le larolangi e ala I porkalame whai. Ina iao ngāo mātou langona, mao mātou manatu e whawhatu ai ni mata upu. E au ngā awa lo mātou ola tau mawhai. E te nane fwoi o lo mātou
tilo atu le ali ie iau mea alofa whaasoa i lo mātou ola. Ai misi o mātou tofi na e wha oloa ina ai lo mātou atunu. Mātou tau mawhai la ina ia o mātou wao ngā le ali ie e wha amanatu ia o mātou tangata tofi na e foa i fua ina mai na ia tiu ai o mātou tangata Samoa. Ora mātou whaaftai lea. Ona o lau wala au ia i mātou ina ia o mātou wha malo losi i lea. Ina ia awane i o mātou fuli tua i tofi na e foa i fua ina mai. O le whaaftai lea i lea lofa o lau o fio. Awa e te whaasoa mai o manuia. E ala i so se mea lava mātou te lele iai o mātou wola i le lalo langi nei. Whaaftai i le so i fua mareola. Atu mawina i mātou i le nei aso ua ola i pea ina ua mānawale o kisene. Ngō toifo i o mātou māmā ma ua o mātou manino ai. Tu maule anga le leo lau fio whatu mawina ai so i fua mreola o tangata mai mātou nei. Mātou whaaftai le li ie i lo file mū. File mū ai o mātou langona. Tāo fio fia ai le titi e ane o mea leanga i o mātou loto. Pe au mātou no nofo ane lava i lalo ma mafau fau le lofa o lau fio ma lo finangalo. Whaaftai le tamai le toa maalie te fōa i mai pea ia i mātou. Mātou whaaftai o no lo walo ke riso Yesu. Na ia whaata oto le ala fua i o mātou ola e ala ilon maliu ti ngā. Tongi o lai nai i mātou. O mātou sauwhanga ai le mālo wa e ta pena mo i mātou le tamai. Tau lava ina i o mātou salamo ma whatu tua i la o fio. A mise o onga a Yesu ke riso le li i e whailea mata i ala i o mātou ola. Mātou whaaftai le li i o no lua nganga pa ia. Suasuani mo i mātou e whaatonu folau. Musu ina pea i mātou ina i o mātou whaamalo losi e whai au whiau. Ia i pangala vareo i mātou ni tangata whaamauru lunga e lo tātou parewhenga iei le li i e. Siri musa fo ia i mātou o no mātou whaia lava ia tua ese ia i mātou lava. Ona o mātou tatonunga i mea se ma mea ngata o le soifuanga nei. Tau se ina ai ma uanga sala i lau o fio. A pitai ora mātou whaaftai a wa o o le tua whaapalepali. E te wha ngalo ina o mātou leanga ai te fio mai pea le li e. E ala i lua nganga sāina wa e wha amanga roina i mātou whaaftai. E wa e sila fia le nei o unanga. A unua lava ma lua nganga pa ia le li e. Ia e ngālu rua fua lava i mātou o lo tau mawhai. Mele mātou te wala a wai le li e. Ia a fia mai e ala i lua nganga pa ia. Wha au penga ina i mātou i au mea lofa o manatu malangona o upu. Ina i au mātou maware mi ngāo tele. Mātou te tau te talai au a o lo whaafufonga lau o fio. E te nane fo i o tangata o lo whaalongolongo mai. Au whatasi mai lau o fio le amatanga o le ni o unanga se i o ina maia. Ia o le vi inga lawa oe le atua e fo i pea ma i atu mau wai a te oe. Ia o le mātou te talo lea mara ungani ina i elofa. Whaafufonga ina mai. No Yesu le li mo le mātou whaola wala atuai le mātou te talo. Amene.
e tonu maua mausali o au mea na e whai e o mai uma atunu e foia te oe au walo malo file ua pa atu ina mai o ai sena tele matau ilo matau tia Ola sua fanye o vai o ai sene vivi e o mai uma atunu Ei, foia te oe, awalo mano file ua pa atu ina mai. Mai uma atunu ei foia te oe awalo malo file ua pa atu ina mai ua pa atu ina mai ua pa atu ina Ia, o lea ua mua mea I matau tusa, ma he ono tātou o foi nātu la tātou whawhitai. Ia, ma se I momori lea tua o tātou loto whaamau lalo. O leanga na o tātou whai, o tātou soli ea na tūla whono, ia mana polo inga o lo tātou le mata tau, ma lo tātou le whaatua-tua ilo nā lofa. Tātou uma, awa o te tautala atu fo ia uia o au reisi a venga anga sala le ye whiarua ingi ma ioe tātou uma te tau au na o tātou tau atu ia te ia o tātou whale tonu le la ua mai ana tātou whaingalo tu ia no maia ai o le nganga whaalo alo le ua unanga si ufonga le tai au fau ia mātou te whaafeilo ia toi le nganga whaalo alo lofa tano falava o sa mo le tunu peli o le au mātou le au ua whaaya I ai vivia o sa mau whaingata a wā o le mea mōni lava ia e le a toa ia I mātou o pa ia mau whaingata ia pe mātou te whaalangi pe taulava ina o mātou pa iai e le mawhai lava o na toi matafi ai le ulunga ua uma o na whaatatia e o tātou tua a ua whai I langi la lātou whaulanga. E taua ina o mātou whaatu lou ia te oe sa moa le au, o le atunuu o le au mamala.
ia mai le whaasounga o au ma le atu folasa. Pa ia e tu mau e o le whaavavau tulau lava. E whawhiroa i le ngang whaaloalo talofa lava. Pa ia whaale tala le lei o pa ia whaale anganu o pa ia whaale malo ia nu atu. Ta oto atu. O umalava o na tu umatamanga mea mai tau sia ia tātou la lafo atu ia i le nā. Whaile nā mo i tātou ana o le ngangana whaafeiloa i o le si ufonga o le tae whau a wālo tau whaatasi mai Samoa. Tālofa lava. Mālo le soi fo manuia ma le langi ma. Ia, ai ano mai a. Tātou porkalame le nei o le saafi le Fai'oa, le au unanga le si ufonga o le tae whau mo lo tau pa ia le nei aso o au tau au na Masani. So i foina i tua le urupo o le whai mai e pekelo. Ia, ma le sunga le awa o le whaatono le nei o unanga le fionga ia tui le epa no tai le soa i le nei Afiafi. Ia, au na awalo tau pa ia Samoa. Ia, tātou whai me wha solo ai por kalame pe on oto mai ai. Ia ai, o ai o mau tala i le nei aso, o whape i le parolo. Ioi, wai, salo le aso ono le nei sa te whaalongolongo atu. Ia o tau mate i ai le whaitaunga o aso le popolo loa o le masina. Ia o lei loa po le asa upu a whai. Ioi, ina o taua tu fo i lunga o le Facebook, i whitausia inga, Faatalanoaga, ia, e pe ua vele suinga le tele o suinga o vaenga o le soifuanga i le nei vai tau. Ia ua kasuia koe foi makako upu. Ia le upu le no taua atu nei o le popolo loa o le masina i whaitaua i aso e fitu. Ia o le tali tonunga le nā whaasamua mai ana mua i le ai ngā tautai. La tau te whaia meo le ngā tai whale ma tali tonunga i le tai e ai le ai a mare ai. Pea nā la le whaitaunga o le parolo. Ia e peila e Fetalanoaga i ai o tātou tangata. Whaitauina o aso e popolo loa ai le masina. Ui e sau le kali alisi, o kere i loa o penga kai paroloa anga whea le masina. O ta fio lai. Ia, na ona o tātou tala noa i ai whapena, o ta whapea. Talo sia ai a ona o le, ia vai ane a lau whaafonga anga Samoa. Ono o le whaasoso o le nei tangata, malana upu na tau ai le upu e Masani ai, o le popolo loa o le masina. O lono winga, o le tua i oso o le masina. Wa au po ulia, ua a mata ona pongisa ma ua po, e le to i oso o le masina e fua isi aso. Whapena, ona maua i lole o le upu le na o le popolo loa. Ui ai oso mai le isi whai mai kai paloloa. Masara o se tā ngā lava. Pe ua whapena. Ia, ai, o le ase mātau iai. Ia wai, o ta mā whau atu fo i le nei tau sanga. A tono o la tātou whanongo ina fo i ni tau ni palolo ua. E masalo, e pule ane tama le lo matua ia, e pe o le tau sanga len te atu nei, o le palolo taumatai, la umatau atu, ia ima le whaalongo atu, o le lima afe le paelo. Ia, taro sia ia sina pa ula i titi anele, ni teimi, ai leanga pe a whaasolo anga i lunga. Ia nge ke o kako vai ako se paelo la po a fo lele ai whapea mai o se fulu afe. Ia, ai, le alava le tūlanga i eile palolo i le ne tausanga, ia, ono sai tātou o le ale o i eile tufa, ia mō kākou mō mamau atu, ia e kau mamafa pēr i la tau sa o e tā palolo, ia mamau a la tau se leni whatau ai of palolo, mani a la tau palolo, tāu mafa i le ni vai, tāu au leua tūlai mai le teimi, toi 5 minute o na tā leo li tūlai, ono, tātou wō Masani le tātou porkalame pe o na iai vai aso te tasi, songa le Letaua, Nielsen, Petersen, ia pe a tāle tūlai fitu, ai pesele nei o la tāi nātu mo utau, ia e whawhei loa ia lo ia ai le mafuta mai a te utau o wō, ma paanga,
mai le ni o unanga le o tātou mafuta mawhatea pā i le ni vai taimi o le tātou porkalami. Sima le whafo.
Ia. O le ua tasi le minute o te aine le tūlai ono. E le manatu ia. Lautou mai moanga ma le fita whaafonga Samoa ia. O le whaua matawina ua whaatasi mai na tātou malo. Ia. Whaamalulu atu ua se le teimina o tau inatu. E le o le fitu o le ngalo ia ta o le ono. Ia i mātou ia o le lua le nai. I le atunu o lo o Afion papa a oile tātou paanga o le nei aso. Ia e pe ona Masani ai aso tofi taitasi. Ia ai alo mai ai lau tāpo inga. Ia malau fita whaafonga. Ia a o le fautuanga lava. Ia a wale amana ia pe a whai iei nisi o tau mawhai leanga mai la tātou maafutanga ma la tātou o. I lungo le tātou porkalame. Ia tu ai pea. Whai lava le leo lātou loto ma futa mai tātou. Ia ai alo mai ai lau tau mai moanga. Ia whawhai whatalo whātu. E lau sunga Lei'ataua. So i fua manuia. Ma lo fo il folau i fua fuanga pe on whengai ai le nei aso. Lau sunga Suasua ia whape foi le whakongol kakolikio. Whafonga kapoa ia le kungu i on kupu mongai. Ia whawhai le aku il soifo mo marangi maari ngai kuasur kako mafkang. Malo, so i fua manuia. O le ase tūlanga o iai le vevesi o loko a kungu i loko palok. E le ese ves. Wa o mako le ngā maka le so. E vai aso ngai le e whinga paroka. E lua vai aso e paroka ai. Longo winga e lua vai aso le e whiwhio i lava ma whai paroka. Ia le whau kau mau ku mai lava ia na nganga foi o paki ma la ko forforanga. E pe nga foi le la anga ia manga ia lava le leipa foi i vai aku fuanga ku sa ka ko le center left. Ia ronga nga i mon mangu yo kanga kalokeli. Ia le national fuanga le center right ia nga i me fuanga o singo o moka kupu ma me kele fa pisni me penga. Ia le lava ku nga kongu ia le paki le New Zealand First le ia Western Peters ia por sunga for fianga fo ia vasa banga yo mo so fa Samoa e fo linga mai la e le faingo fiel pa lo kai lava ai filinga kanga ka nga pe ka fa lo fainga malo le ko ke la paki e fa kasima le pa ia ai on national nga la ko male act e fa ku le ka malo si le fo linga mai le ku fa kas ia e lava ke la ka ma fa sunga malo national ala vai fainga paki ma mele ngai ia ele foi ngofie ia ai ka ko mai ka pea alo file mu ia foi nga palo ka ngai ngo le lu vai aso le e fai ele pe o palo ka ngo foi sa mo e ka se ala so foi ia ia ole ase ta amatea ina e se tau fuafuanga i meo lo tupu mai i lo tātua tunu ola se matau ia i le whaasolonga o le whenga iai o pāti tasi New Zealand ma lanto campaign. Me se o le whaalau loa ina o lanto o nawa tau. E tai fōringa i le tūlanga lea ua a matai nei e le whaatotua i le atua Samoa o na whaasolo fo i lea. O le ase... o le ngai lava ia pe lava o le kiwi. O le kiwi lava le whai e whinga wa inga ma whailoa pe a ngā le mei whunga o le kumaro sianga ele mai sabali kelo kangaka ia ai o kumaro lava ia la ku lava ele fai pule ia malanga ku feeling foi mala wale fai langa ia ele o fa kasibel ko spaki po se me fa penga ia me Masani lava ngusile o Masani ia e mo ko fai nga paki ma roadshow yang fai ngai o mo le o fai ai le ki ngai ia ko o se fai nga le nga mo le lumanga ia marka ia la foi nga kau foi me no manga i wa pe falling mai le i sa mola ba ia man mele ku poi e falling mai fa la fa ki ke man mele o fa ko singa ia man mele o le aku ka foi e la ku pe mai fai pule me fa penga ke ba ku e la fa ki la wana le ku pungi sa mo ia masalo ese a tunu uma fa tinongo la tou anga i tūlanga o me whapea. A wai pe o le nia tunu. Ia, e pe i whako a kau aria i mai a e te teimi o na ua a mata o
o mai ia Donald Trump lena fa solo ai ke kasi anga rallies nga sa e ta ua i nei o rallies ia e pe ai ngoi ai tato o road shows e pe ona fa upo ai fa ko le kosa mo kasi ia ai tulanga e pulala tunu ia pe o le anga masangi ka ko kupulanga e pulala ka malo makua e langa ka mo fainga ia so le ta usole atu fo e lau sunga le ia o marminga o le fa fonga le tunu o le aso se fina ngalo o lau sunga i tulanga ia o ia ka kwa kungu ngi vai ko ila kongu le kula ngol kwa kele ave o e ka ko awai so tu sa pe ano ia ka ko fulia mai fa kasi e konge ki umambe fai o le kele o le ka vale la vea fio waka saule o kele me o sa ngai la mai ka waku pe se fa mama o ngi mea pio ko nga imangi mea sa le lenga fai ko nga ka ko wa ngai la vea ka vale ki ngai yenga so la va le mo wa ngai le pasi e mo kwa pakingo fo i e ko inga mkanga nga ngelo leo mo ile se fulu ka usanga le se la isenge se fulu ka usanga le se warrant pasi ai fa ro kongo ai luma me fa le official leo le fio ka le ka fika vale le msi singa ka finga masiaki le senga pasi me pera fo linga mai la e kele me fa pele samo kele me fa pele samo o apelila ngo yai ka fia i moka ingai na klaka ka me singa le fonga nge ku le nga lo kunga ya yulai ka fia le nga le manga ko nga ya lu vai basi lua malanga lua ka off afa fer pasile se fulu ka mo se fulu ka usanga e pulinga mai la e nga me yoku ya kailo ai waru nge va so fo kule le fo suenga warren ma suenga la senge ya pe mai o fa ma ka ko ga fo la li me yoki ngai mu o fia fare ke kele o mungi ya le upo fa e po lima fare ke kele ale ka ule ka mai mu le i fara nga afunga nga ka ko i vai mongo le i mai mongo ka pe kasi poku ngamu ya ole foi la ngamu fale mu ele ya nga yo ka lo ki ngamu ma la ule mu fale lo ngolua mu fale lo ko ale mu lo fare ke le fa mai o ko ile nga ka fa me lo aku ka pu ya ka ele vidia mo ya e le sa la ku fa sa ai sa nga le fa mu ma ke lo kai mi ko po me ia la me le fa ku lo ka so se me ko ke va ai vidi le va kaskas so se me o le misa po la se me vai vidi ka mo fai ma e ka mo fai mo fo nge mo fai lo i lungo tv ma le kio o se fa ku nga fai pe ai o fa ka se fu fa le mu o fo ka sa le fa ku o tūlanga ie o le asau mātau i aveta valea au kako kangaka i Samoa. A wai pe o lau mātau mar whaalongo aku esele aveta vale le mawhauwhau o tātu tangata e moni lea whaitau. E mo kwa mongi e lau mai. Langa leo ke alu mo pero i ka vale Samoa. Wau fo ka vale sa ele fa pele sa lo afi. Mo ile le. Lo va fo. Ile lau kele o wala. Male mafofo ka yo nunga la wala pe la ko nga la wala. E ka fo lango ka fo e menga a mai ka la ka vale yo. Sole e ko ki a misi ka o ka le sa bat. Ile nga ka nga ki pingo ka vale. O ke file mu le ya pa walu e ka la longa ko ro ngai sa kele la fero taxi langa le mo sa vento ka. A nga mo ko fa po le inga la ve ke mi umo ki kilo. A nga kipi ka vale ka mangi. Sole o ke le fengo kipi fa pesca va. Po la le la ka vale le fengo kipi fa pesca va. A kama fa po la mi ka fe o ka vale fa yo. O lo su ka usanga. Pa ke se me fa la lo mi ka longa ya po sa vale lo su ka usanga. Ia fisi ko se li su lima ka usanga. Ai vai fa no la wala mo kipi ka vale. Sole ele kusa la le lenga ya fa pesca. Pa fer ka pa sa va.
ia fafea ia kaifau mo me ola ia feo ila wala kasi ngabe e alo se kaifau e alo se mar kaifau ai so kanga ia pole alo se kaifau ai so ngiu ia peso ele e pe ona e sau noa Lei'ataua o se tūlanga e pe e fōringa mai o ni me wha mama o te langolangoina lo finangalo o se ngaruenga kele o lo whiangai ngai maraka ko whainga malore i nei wha mamaanga o mea ia a wā a mātau ia i le umi o tūla i mai ar kai ka inga whainga malore ua maka ngākungi e matua i le aia so lato popole i mea nei o le si vaenga no matauina Lei'ataua i le iata o le lavea lena lavea ai le pasita ape o le awala o le awala o le ae ku maua ku ai ngā whai awala le ia Samoa e uma fola ai le maa ai lunga le awala o kangaka i ngā vevea a masalo nala na mali liu a wa le maua mai ai le aka ia sitoe ina le atonu o ia le na mariu a kongu po ili nga pa uma mafa ia ko inga ia nen kako vai ko ai foringa le fo ida a kongu po ili o le mafuinga mangu o kinga inga iska o la so fina ngalo ia ia ole fai foi fa kamala foi ole au ke wala ia fa kamala foi la kamala i fa pe fa ka pasenga kamala nga la nga ke lo i e ka foi la ngelor ko nga sao e ka nga ele pasi ma ko nga fa ka nga ka nga amerika vale pa fai wo wa so ala so nga i ka i la wala le ba lo i e fo ba nga le ala ke wala la ko ye ma au ba nga sa ka nga fa me sure au ngi i wala nga ke lo ka ba sa mo la mo pa ile pasi pa ke le kala ya ola nga ai ka ya pe ya la fa se e lungar kimu ya le pe al pa ko le fa se e lungar vai ya ro ka ba whamata o le o tātou mawatala. Le aise lai sene o masala o te le mai loa pe te sila fia le ono ngai pasi, le whare pasi lea. Ai, o le ase whina ngaro, ua ka kaunga se i a koa, awangi koe kalia, awa o le mata watu tau sanga nga lawe vea i pasi ngi. E rei u whaiso o e whare pasi lea ia. Se meso whina ngaro i le tūra. ai ole me ka o le ba so kula fo e fai e le ka ngala vela pasi a ka fo ngala vela ka ngala pasi wala ngo ia e pa u ele kulanga le o mo kingoa e anga ba al pasi mo ferro i lungo ba o la wala e ke la ka ya fi en mega la pasi o la pasi o la wisingi al pasi o la pasi la ba ngai pasi e o ka ngala pasi e o leo ele ngala pasi pa wel mele la foi fa la pasi la anu pasi la ko ale kele me fa le kongu ye kongu el pasi o lo winga la ele kasi se va nga pa ele le langa kele ora so fina ngalo nei tu ai nga pasi o lo foi ya ka ko e fai foi la o tatu manatu atu tango ta pasi foi e fa malu ia va ai lai kulanga ia fa mata la so fin wa kaun ko ka diengi pasi la papa il ka ko o ke le lo pa me ring sa fai pengi pasi la papa a ke ma ko foi pasi la papa eso ye sa la fa le con sale le ia e ka ke li vai ya we ni pasi fa pe o kasi se la vea ma le pele fa pengi o ke le pasi la papa ia la ka mangele le lima ka sanga ka wai wo la vea fa pe em kwa la vea nga la me mo wale ko kusa wala ma wala eso ia e ka ma lua la pasi ma le ma sanga le mule yo ai pionga i lau i ke mai ka foi ngai lau i pionga ka ke mai ka wa pasi nga ka ke viu fa ka kalifa ka lau i pasi ka mingi wale le ya wala le singa suinga ke le we wale le ya wala wa be fa le ya wala ma mea wa songo la ko ka vale ai le kala fe ngai ma le nga ba ka le ver ka vale ia wala popo ia mesele mama fo le pasi ia wan mele ia a famai lunga pasi se e ko lua la fa el pasi ai ke la ko ka vale ia o ko ki o lenga ka o ku le ko si isi a ko ku isi ia alu la pasi
ele mafai le kaka se kangaka ele sau fafo ma fero i ka i lori mafa mo kan mafa pe o nga fa ko kongu se ka vale e mafa pe on sa pe a fe se pio ia mo ia talo sia ia e sia o nga o tūlanga ua alia di mai wa o lesi vaenga le ua manino i le mātau atu le whalo lawe le pasile ala mosoi o le whatamala o le ngā luenga fo mai o soi fo maloloina o lo ngā lue mako kua se fai so fina ngā lo isikamale nga whapea nga whakea ai le moenga kuana ngai le i koe whangua se mai so fina ngā lo po le tūlanga na ka kulo malava i per mai o kamaro le nga fo skamasi nga maliu le fongo ba ko ngai fa sa le ainga lunga Facebook ia onga wale banga fa le mai e koe ngai fo mai ma ele o le lenga siaki nga va ko me fonga ia fa mela ko nga me fa la au fa ke ki nga me fa penga ia ngai wanga maliu ko ia ai ka kele ki fo email o fa nga fo mai ia fa pawanga me la available mole konfikinga fo mai ia ka ulang ko fo ile ko foi pico la aule kanga luenga farma i awala i no fala au ma ka mai e kon fiki me fa penge o menga la ve pas elengi kon fiki ma ku ya fo ngai pa se cancer po se kidney po se venga o kon fiki ku ma wa pa kon fiki a faila ele mo fa sa mo kon fiki ko nga me yo ke lo paris me fa kon fiki ku o mana tua ai Lei'ataua te nane le whaafonga anga le atunu. Le maliu o le mako ainga sa whai. O le mako paolo kula o le maliu o le matu ainga. O le fio anga pango Setu lo foide. Sa waila le makai o le ainga mai Samoa. O ranga kala renga whai mai. Ke rore sui foi. Whare mai o ka kou i whanga aru mako kua. A sa aungi ro le a si iro mai le whare mai a ami ro le whai whi au. Pai mas baba. Ioi. A mi ron fai au sa fai de roku. A wale e vakure mai ola ai a mai kuar fai mai o mariu. Ia fai ron lo kuar fai. E pe kulanga nga e vai mar fa ngongo ai ia vaenga. Ia e karo fai o e pe au na e saunwa e a vera nga e fai ma au kuar ka por kalam. O se fai nga malo fa ma mar fai nga malo de wa kulai mai. Kele o le mau kulanga du. Mo la fi fa ma. Mo la fi fa ma. E o la van ka po le kwa o le kele yo me la fa ma fo inga. Ia. Ia o fo la ka ko fa mai pe ka ko fa mai. Ia ka fa si fa mo fa mai wa o le mele ye. E lo fia ka ka o la fa fo. Mai lo le service ma o nganga i fa fo. Le nganga ka fa ro ko fa le ko le mai ngai. Lele aku Amerika, lele Australia. A ngai ka ngaka ele yo fa ka si fa. Ele pe fo ringa ba sa elo sa wa. A me la farmai ia. Ma amis fa fa mo fa ma ba le la inga bela ile. Ei. O la so si la fia ini tupulanga o tatu tunu o nga fa fo mai nga New Zealand. O le umia o ngai. Fa to a fa au ule a ve ma fo mai a alo ia. Ya o ke o pe le fa isi ko ele ki kiaro ko al fa limba ya ele mo fo nga ko fa fo male. Male practical experience ya ma se fo le alo o nga fo nga inga ya mo le ko mai fa ko. Ele pe ka ko fa mo e ba nga wala nga ba nga aku ya o junior doctors nga ya mala ko nga ko lengi mo le si kausanga po lu kausanga ko lu fo si lu ku la fo la ko nga ai e ko ke fo mai ni ya ai ka ko ki piro lava ngai me o ko kongi wala nga o ke fo ngai fo mai nga nga o nga inga le nga ka poko ai ka fe ngai le kau i mo le ka mai mo kai me ke fo nga o ngai ma ku pe nga lu ngai o a fa le ko mai la ia ma nga ya ko nge ba nga ia nga mo le nga ba nga ki ap ngai ka yongo se lau ka i bar se lau ka afe ka ra kausang ia o ko nga kongi nga le ia mo ni e pe o ma fo no ofisili ia ono o nei foi atunu e foi ngai ka miki o se wa inga sa o fa au mai i latu to finga fa fo mai e ui ai le fa kausanga lenga nga ongai e le alo ia le tauina o se fo mai se vanga o ko e
qualify mai mapasi mai nisi ala to training swai ma ongai whakua vero le ma certified doctors ale tunu ule nei o lona winga e le whaatau vaa na o oina ia e peila o le vaa ai akule i o kako fo mai Samoa ia e tusa pe te a onga wha nurse po le alaba e makua ilo lokoa o onga i nei tunu leanga o le soifua ma le ola e lengi ola ni o ngisi ku ai ngā ola o kangaka ia e whangongoa pe a wheo kulanga leo. Ia o ngā me ia ka kia kulawa fo i mga ngā luenga wa ka wangala ko lo lime kong whai ai iso ka ia honge ai o me fo mai ka ko honge kangaka fo o lo mor ko mai whapiko lea leng whapea e wa orisi vaenga vai atu o afia e a fo e kau ki whaalongo kua i wale koe a vea o kako kangaka i New Zealand konfiki ai o mwhai an konfiki i Samoa Ia e me fai e me fai ma fai pa pa vole ia lava ka ko seling ro ka ba ka ko pakeki e a ko singa pilionga ka ko fai mai wa me ka wa ngi wa onga o fai mai onga fai mai o me ngi piko sing ka wa ya pa so me si me ko e a me si me ngi o wala me fa penga pe pa ki ke le anga ngi fo ya ko ura ko ya o le health ya sa we ma onga ya sa we ko mo ho ngi me ngi o wala me fa penga ka ko ya pike kong ke lea se paki ke falmai inga e kuku e lunga le e renga ka fa le o poko falmai ma mara onga ai em fenga va kungi forma ile e fenga ki o Samoa le kele la i forma ile fa la ko training a ko wa karsanga ho ya ngusila mo skalia e va ko ngai forma inga suswangi o a ko ngi ngusila mo ko ngi skalia fa vo le nga singa service singa information po kala mo vo le ko e suswangi ka falmai la wa le ke mai ka kwalquier hombre e mo ke le lo i funga i kausi mai e vai mai pon ka nga onga fa fo mai pe a e fo linga mai ele ingi la ko training fo ngai fa fo la mai ka wa ku mere ku puma ai o ke mi konga nga e ba nga i wo mala ko wa e ku fa fo ko so soangi ma o ka fa nga e la ko fo i aka mai so soangi ka ko malo ai va ku la no grant usila ma la lo ele ka ko ngi ka ko malo o me fai la no ngi ele fai lunga ia no fai tau le arikola ale Samoa News a pango e fa pe o fo mai i le atunu o Vietnam ma Thailand o lo to tongi e fai ngā malo fa territoria Amerika Samoa e ngā lulu e whare mai lai i whanga alu ia e pe o se tu fa fia ina le pūrenga le soifua malolo ina Amerika Samoa ona o leanga vao o fo mai vai Vietnamese ia ma Thailand o lo o korengi inga fo ia la ko fo mai e pe o se tūlanga va pena o tauna va ai ia le whare mai ka koi makokua ia kua va pena e ko fa ko fo ngi e kere so swang la fo ko fe kai fa sainga ya ele va ko ngai sainga so swang lo ka ko fo mai va ko fa mai e be mo peradol mo painkillers me fa pena e ka wa inga lo nga fo mai fai nga me fa popo ai le me ele so swang mo bo nga le ave painkiller mal penadol nga e va ko ka ko la bia e kuira e vi asa ka nga ave fa o ko nga me fa pena e makaukia ia ta se atuia i tūlanga e pe ona baba o ai o tātou tunu a mata ia se tā whamatalanga o le pi fōringa mai anga le pisa kua le tauta iai a asiata i le la Faatalanoaga ma le whionga le minsta o ngā ruenga te tele o tātou tunu le pena o ai le la Talanoaga i le saunoanga le minsta whapea na te whawhetai ai ia le au nanga fo ia le tauta ia e ma Fetalaiga i le ia asiaka onga o se kanga mua le o le media ua wala awa tu ia e pe e a fo e tate whaawinga ina al whaanonoanga o le whina ngalo o le whionga le minsta ona sa tupu ia le me le fo lenga fe pisa inga ingi le vaa leo le
lena malanga atu e unoa ma se whaatananga le lei o ngā Sami o Samoa, mai Amerika Samoa, le ngā whaapea mai olo. E kumulanga i meli ako o le media Samoa. Ai tupu nei le melia, i le plata lewa o fola ako mo la ua ma le soifua o le isi minista. Le ai ma se leo le media Samoa. E peila ua kei la vai. I lo kilkilo aku. O le ua Faatalanoaga mai le media Samoa ia le fionga fo fai pule ia le ala e pe wa nga ila si fa ke ia kua a asiaka se mai sau fina ngalo le media le tato tunu po la fo le po e kau fo nga fa mama la ko Mo ka fa mama ila vai o mo ka kupa pengi le media Samoa ma kau kia yo ole ele fa pe ka ki fai ki o ke longa la fila e lo la ko me ka fai a ka ku e la lo pulo palai mo awa pe sa o pe se ko inga a Samuel e ka kawanga o su e la ko o ka o swafa inga ia ma se la ko fam kalanga e ka uma ye se male mo yo o fo nge o Samuel ale me le fai o le ka ke fio ka ka e o lava e fo nge komisinga le lo e fe la u ba nga fa kalanga komisinga mo e o sui komisinga e ka mai ka o mongalisa e fe o fa kalanga mongalisa ai e ka kau kanka uma lava le ka o e mo mau a fo nge Samuel o nga o le media sa mo o fa kalanga a mai se la ko pikola pe sa au mai o le nganga le media ya nge foi ka o pu ia iskama si o Samuel ya a kong foi a wa o manga ia foi le o nganga asiaka la ko yo ka u ia le soka inga foi ia Samuel a ke longa Samuel o le vanga su e po fe se me fa sa le mele ngo fo mai ya a kongula o fika u foi le o nganga asiaka mal pa kongo fo si mesi wa le fo mo mai a kulisi le mele ai sa o kalongos kasole o fasa lau longa i Samoa sa ke iwa o text mai ya makalongola ia lea i laula mai kau e fōringa mai e kele le mea lai loe le media Samoa ai pala aia mai kele mea lai Samoa ai pala aia mai o kele lola po le ale mafuanga o kele lopo le ale mafuanga o le o kele lopo le ale mafuanga o le afonge o le ke le lopo la kongul ma fuanga fo nge yo le langona tu e kan ka se nge vidi mai kai me poka ne la wala e fallinga mai e kele le mea lai lo le media Samoa o le mo kwa kele lava malai o fo ila ko i mka upungi ka ke lo ke aku ai pe o le wa kongi mai lava i fa fo ya ka ko e lo ke aku le mka ia ai fasinga la ko malolonga pa longo mai man ko foi o le media le nge ya limong o le media la ve o Masani ya le cha pipi pe lo foi ngo vai lo inga le media Samoa o le media le cha pipi ma le media le fast o le la le o kongeki ya media ya a ke le lo foi po fe nge media ko le fa po nge ya Samoa o ka fa sera kalngo po fe media ia la mo len ku wo si o a mai si wa ka ku fakas ye manga no fakas mai le sao a mai me sao i ka ngi fa longo ya mai se o me nge manga o me ka ko ngi fa fo mala ku sa mo a fo linga mo le fa kengi ya media sa mo e sa le media ia la o e se le media le mai e se le media le ku vai lu o ka mi wo i ya ka ula ia e ke le ale ka upule le ngofo mo le media a Samoa a me le media fo ia au ya ka ko le media le fast o ke longa ke le me la ko ya la ko se la fia la ya la ko ya ai ka po ia po fe fa ya wa nge me ai mo ba fa ka pa punga ba fa fa singo o la so fina ngalo tatia ia le lautelenga o le media e fale wale si tasi ma TV o lo ile tunu
ai o le aso fina ngalo i le media lava ia le malo e pe ona ia i le savali whaamata e le o le nasa tauna tū malosi so e mea ia o polo ina i le whainga malo e me se lal whaarawe le mariwa le kamale vai kele ia o le fo le savali pe kau ese fo langa ia maka upu anga ia le savali pe am ka upu ke la ngam ka upu langa o me fo nga famsingonga me fapenga ai le o se media fo le fa pe observer ma isi kuskusinga ke kele fo nga pe Globo News e se fo la ko platform nga ru mai ai ia ai o se mea e ka kau wala nga ke li ba ia savali wa me fo ia savali so le fiu so savali nga le lua me mo savali nga i fo nga le moka le ia le ia kinga le kinga mara ko kinga ia mo o le official le palmia nga nga pa nga me mo savali a ke le nga le mo o ke le lo fo la pe la le ke le la ko printing ma la fa yo la ko newspaper e la inga sio e ke lo ka mi le mo se me ke lo ngo ka nga fa ke le pe fa nga ve se nga va ngole le malo ia ka se me la nga le ke la ka ko pe pa wa me le se o le fa ku au ke lo a me se la observa la va nge kurkuri la va e ka nga ka la observa inga ia pa ka o ke lo me ma la observa fo nga ke le nga ve ia information fo i le malo ma la ko lo ia fa la ia va fo pe ko fa le ko fo la ku skala nga fo nus pe pa la ko e oi ua le iloa o fese se nusi pepa o tū tasi ia e le whaaitu au ia ai kako karusia ia le lumanai a tonu o le o lau ma whaapea au o le media lau kele le atunu ule na Faatalanoaga mai le ala a le lau o mau atu o le media Masani ia le tapipi ai moni lau sauanga e pe ua vai lua inga ia le ua nganga kama i luka koku ia pe o vai loinga le singa me foi lele ia e ka kau lava i le vaenga le tapipi ma le po fe lava le media balawa e ka wan kalia al mele ia wo ale tapipi e kurkuri mo ko bi inga lau mo ela ko leanga ia ale lava kampa ia ku le si vaenga fo ngai fa palengi ia me ia por fa ka inga la le sa ba wa ku sa kampa la foi le ko fa ia sia ka fa so kai ia e fo ngai ia e limongi o se mele le kele nga mea a mo whakangoa le siku whakangoa le siku inga ia kau maua mai po a ia le maua sa vangoa le whoke mai aku kau whai mai ia le whionga fo ia puroku Canada e whai le si platform fo le o whakangoa ka ngaka kai me kasi ia maangai fo nga mea i kia o se mele le kele nga mea pa whapea fo e kupu maola nga mea inga ia maua ia kalangoa ngai kai me kasi ia mele ia e o mai si o ia kau whai aku lisi ku kau whapalengi aku mea lai whai mai o. Mangaia ia tūlanga ia pe ona whafola mai e lausunga Lei'ataua a me sa tūlanga nā pe en tam whai e purotu e ui ainga whaangongoa ku fo i karangoanga sunga ia purotu ma taula ia ma seri o mori o ia o ngai e pe o winga o le tangata ia e mafua ona whapena la tu whilawhilawhoi e karusia ia kupu Maka e foi vanga ye ko maka foi vanga ye fai kio mo ka pokala. Oi foi lunga ka ko kargo ko ko. Ba ia pe a fai ai mau mai da oringa. Iyo. Mal ko mu mai ai le mai kargo mai ma foi la ko finga ngalo e fa manga ye ka ko pokala. E wa o lunga malai e mawai le maninonga mea. Awar ka aloika ai fai malia a talanoa issues ia ona le ia le wa a ko foi ai le nyola ko finga ngalo e ko foi ai finga ngalo le ai le kala mar provali a me ka ko kalgo fa le awar finga a mo fa ko sekala ia fa kala ia ngai mo ai fo bala mala ka ka pule kom foi kalgo se mai so finga ngalo le ataua i upu ia e peua o la mata watu wa lua upu ia o whaanga lena matuele
le mana onga o seri o morio lena ia whaonga ina le upu o le lui ia ai sau le isi piko e pe ua whaonga mai le upu o le peki e se mai iso fina ngaro i tūlanga ia e fa mo upu fa por kiki foi fa kai kai me foi fa mo pa por kiki fa kai kai o ngā mea umai kusa umai ngā mea lua o le lui ma le peki o le mea lava kasi o le mekas yo ka ko ma Samoa au fa ko e la uia oi ya fa mai fia la le fia la peki e ke fa ko lu ia fa mai fia la peki Iwe e maria upo tara noanga whapea ale o le aunga o le wha moe moe ina ia awane i se la ngona ita o reisi tara noa wha sa leika o le ua koe la longa ia mori maufou ia e pe o le whato aloa ia se fina ngalo fo i o fionga ia le ala o lo tua ia o le pe whaarongolongo atu e te sau noa mai o le au whako manongi lo lolo mai lana maka upu se whalau tele mai ia lo fina ngalo rea Lei'ataua o ke masalo o ele mele o kupu o le ala fanga kele ka ko kala nga fai o le kele lava o kala le ai asi so la ko kali mai a kali me foi e se a kali o kali ele ainga kali o le si vaanga le e so la ko fasa lamba ele la si se fi fa longo ko nga kali nga anga o kau foi le whakaronga le ala nge anga o kau ia ele palengi la falo o kere ku e lunga anga la ko e lunga o kau ba ai lava le wa kali fa le limong wa kali se wala kali mai ai e funga ngele e kusa lamba le lu ia kama le o Samuelu sau la keo fam singonga o mai o leo mai ko kangi mai Samuelu malo sosoangia nge so la mi kong e sa fa pe ya mai kele le ia Samuelu ke lo pe lo ngai kali limong a leo kali limong yang na foi la kali mai limong ya e ba ka yalan ka pe kali foi le pe la kali mai so a la kurku ye le kali i lau mai kau ma lau fa longo i lau mai kau ku langa saunganga lenga fa yang ngai sa ka wale kele nga yo nga mol mau kele mol mau yo fa pe polar kele a ngai fesidi pe fieng mol mau ai ka mo ye lua ai sa fo mol mau ya o kele lo sa ka fa pe se mol mau fo le ai ka mol mau ka ka yang ngai lo le menga ngai lo kai ya sa buelo ma ka fa ye fa ya fa pongo fo ngai kau lam inga fo yo ia ma ko ingo ia ya le ka oi mole fionga fo ia pulia ya swimming ska o leo ya e fo la fa longo le fo ka ba punga ba fo lunga swa fo le fionga fo swimming ska ya ai ba punga ba fo ele le ki la maka an ke le fo le o ke le ale sa fa pe ai se kama i punga vai la ki fo le e nga vai ai ale o vai akwa o ke le ang ya le punga o le vai le ai mo ne lo fina ai le foi fa linga limon o le foi ma be o mo le foi i ko inga fu o isi ka kala i ko a me nga pa me fa ilo lo a lo fa ku mo le nga kan fa ilo au fa fo ko inga ya si ka ko kilo wa o le manga ia manga ia mai kau o le fa maro si fam singonga mai le o vela mo ku e lua inga ia mai le sa o fa fo ma wa lo ia le ungo le mem fa mo lo wa la ke vai o pe wa nga ka ia kama le Samuelu e Fai'oa i pe ba ile le mele ngo fo manga ia ale fo ke mai ka wa ku le ya ni mo ngi pe fo linga mai wa fiu fo ia pe wa o ka mi ka wa fa mi sa a wa ro fo fa pui alu fa pui e le se me ale nga le ano le so la mi ko ale fo ke lo inga le la inga kama lo Samuelu ya la fo ko inga Samuelu male angko Samuelu le nga le afia inga yo mai ka mo fai me ko ku sa pe fa pui o mai fai e ke ola ye lo se me fo le ka ko ke o ko mo wa ku be nga ke lo ka sa ngen ke nga ngale fa lo mo wa ku fo mo fo le pe ka se inga be fo le e ano wa ye fo lo
alo e fo ar kamilangi ya ke misalo wole se inga vea le wo kuri ka fole le poye mawele yo fo le bu fo O le tuta ua e pe ona pu e atu i lau saunuanga Lei'ataua. O langona e pe e ua e whaitawina ai tu e lua. Ua le lava maa uma. Kauamo mea ia. E whai o le tua le mori mau. A o le tua le o lo tua ia. Ia. O le ala ua maa ngai ala ia. Tūlanga le o iai wa e moni ai. Pesa ke le akala a tangata o le atunuu. Sa whapena fwoi o tātou langona. Ona o le piko kasia o le sauarkala. A lea la ua tali foi tau la ia le fai pule ia lea la. Lea la ua manga ia la ia le kaukonga mainga o le paenga o sa o le kuunga. Ia kako kalia ia wa o la manatua ina ia o le i le whaamsinonga. Manga ia kele ia fina ngalo le to lua lea. Ia. A lo ia la le vala lea e peitate tau mātau atu iai le akaua se mai e so fina ngalo. O le pito lea leo. Le pe nga fasala lau mai le amakanga e na saua de fofonga o komisina. Le fo ila e whaalongolongo atu le saunuanga aleala. Pe nga fo nga ke amaia. Le upo ale al whaamsinonga al komisina ma le ofisa o leo. O le moli mau o Samuelu. E le whaamaungia. E pepelo. Whaamaka se ki uke le a leo. O le se mai so fina ngaro. Hai. E de se ki nga leo. Ai paule me leo ke o ke mpai o popole la bel ka ronga la leo ko ia me nga la ko solo ma me fo e le banka ko lo a le ka upu le kusi ko al fo ba ele o ka upu le kusi bo ele nga ko ingai ia ba ele alu fo ave o a sauli mongi fa sala lau nga kala ngo mar komisinga o inga wa kakau nga kali komisinga o kaun kali komisinga pe nga wako fo ba ele pele ai langa leo o wanginga la vai lunga e ko inga a fanga ngeli mong nga kala ngo mar komisinga nga kawa o va ele nga la vea o mela nga wa kawen kali komisinga la vele ka la va kali komisinga mele ale fa velu fukasi ka aso kali lo ngo lo fukasi nga pe ko limba aso e ko isi ka kali pola lang kat pola kali nga la kali mai ke longa ia ka ke ko kan ngoinga ka upunge leo aka ko fofo e fam kalanga sa me nga mai mal mero ka ko ba e mo ke lo meo ka ko fa longa ku ia e ke le la va fa ingon kanga longa leo ai paunga le melo ke lo polea ka ka la va nga kali ko singa ko inga leo ka o longa ngo olena na manino a lau whaafonga i tēnā ni vole tunu sa matu whaalongo le ataua. E le saunuanga le al sui parmia. Fionga le saori i atuala. Le ua ave le i unga al kapeneta i le lo ia sili. E ta pena loa ia tūlanga ia. Wha moe le su enga mta upule ma diu tu au. Ma ia whai ina ia amatuni leo wha pitoa. E su ea ia po ngiusila po ngā whea lava. A lewa mapunga mai le whasan longa al ofisa o leo. O lea ua whai su enga o leo ia ka ua o la ko suafa. I le whana vela. O le whesiri la zea mai e so san. O ai su ea leo ia. And yet o le komisinga foi mo sui komisinga o le la pea i o la ingoa i le kuranga. Fa mata le so sila fiel kuranga. Kulanga le lo va ke ba me nga sa vaso nge ila mka ngi va yas ke longa e su e komisinga ma le sui komisinga le uma ya su e komisinga su komisinga su komisinga a ko ngoi le fenga nga le o le ka mai ka wa ai e ke o se me se kele over se nga me o ke le lo fo pola se fu nga le malo ma se la ko sila fia kua wa la infa kanga le me ya la fa su nga la wala ya fi fo la wo ngole i fanga ngi we ye su ngi nga paule me fo le ke lo
ele kiki nga lo ya sili mo fa kula nga me ai me sia le vai mo ba fo nga ku le history o me ko ango bor kala nge ka o ke le fango fa confirming le me ango fa longo wo ye ba nga ye Susuga mo TNA sa mo ka mi o ke le lo ram salo o le ka pule le wo ka sa mo ai si ka ko kiki pe la ngo ge ka mo mangele ka mo mangel ka ya wo ye ka sa mo Susuga me yo kala anga fo nga lo kingo be fo ye po le levo se me ma wapo o ya le la mo ngar kala la wo sa mo ya si confirming ala ngale kasi ka nga mo yer kala ki fia mo ko o ingis ka kai ku aku pe mo mai ka ao po ni aso se falinga o ngisi wo sa mo ya ko ngela makanga nga wala nga be fo nga ka wang mo ama ka se me Susuga o me fa penga ya o te lei loa pe moni nei whawhatala, ia sai lunga vo Facebook, wha pe u wha mabai le sui komisina. Ora, sai kau whafonga i lea whawhatala. Ngo ba ye le fasa longa fo ye o la pi, tonga fasa longa ngo ba ye. Ai o ke le mo le se fa banginga po fa mabai mo i po fa malolo, po la se me o ye. Ai fa ye fa banginga, ya. O me ka ka sia ye mo nga o ke fa mo nga fo ku susinga o la pi ke lo me ya ma wa manga pe o ye ma ko inga ba ya ka ka su pe le mo i le mo ya ke la me e fa ba ya la nga kusi o tūlanga e pe on tātou te tilo atu iai e whai o whana me lave e tutupu e le ngata o whana me lave whafua se e alai ta male lave vea mali liu ka ngaka ma puna mai e le whata malau au nanga ma tanga duenga o le malo ia a o mu fo ia a o le a e mata watu o se mali ia tau ma whainga fo i o ngā duenga mtanga ruenga o le kako whainga malo nei teimi. O le mapuna mai ai i le tau mawhai o le ofisa o whaamsinonga e toi teu ia ngā ruenga fo ia li imata mai tai o le whaamsinonga. Se mai so whina ngā roi tūlanga i o ta oto mai ai e ta penanga le ofisa o whaamsinonga e tusai o matai e whai mai whafo le atunu. O le pe wata otore unga na whai ele whainga maro talwai. Ai o le aso se taltonunga ma se tō wha matai sa moa i lau whionga le tūlanga le. Ai kai ngange wha o le mea lea o le tapa o le ipu e leisi ai esel tangata e leisi tala i matai. Se mei se whina ngā rola uwha. Okay, o fola fo ingai mea walanga le wa ka wa pali o kula fongo le banga ya chao kan go fo ile uso ai ka uma ya o le melor ka por ipo so kula fongo ya wo mai ka unga lai fai nga makai nga fo e swafa o ia a o manga fai lo makai nga la ile purengu e ave la fa manginga o ele sai o sa fai ya fai met pe fo ile lo skala ai ko fo lai o lo official fam singonga e ke la ko fa ile o IT o ele e whaari le ele whainga e laku rā kusiro ngoi ke laku maa waku lau laisenge po se pe whangau po se passport e whaamaungi ai o e sua fuinga le wa laku le skala lau sua whamakai a whapea la kapalei e mua lava la kaunga whaasala le pulengu upe a whai lo ke whaia le mea lea a lai lo ke loa ilo kangaka le ngof longo lua a sau for kangaka i mulengu ele skala long swafa makai e vai aku ale kakale le skala nga e ese le akalo ID ese le ole I ala le skala wicho le okupu merga okupu kele me okufa penga o kele lope fa fenga le skala kakale le skala nga swafa imuru kakale ese le akale la kumaia ese le ele kakale longo wingala so kula fongo le pulengu so kula fongo le kakale nga la winga le skala le la fonge ole ngoa ka foringa baila e mo ye sort kula fogor ka lenga ngaingule asi je ku sort kula fogor pulengu bar ka kalen kali inga le skala nga iri no fisol pamsigonga
o la ko nga ka po ye le anga le o makai nge e fai fafo ia lo ke kar ko ngau ia mai lava se kai mi o le bango ngo mai ka wai me o makai lava e fai fafo o makai lava e pakingo a inga elengi makai e le skala o sa mo po le ska po makai e va ku kongo fa nga ngu sa mo o le skala o makai nga fai lava nge la ko ye so ngi ngo wo nge makai ni so ai e fai ngale ai ngala va o nga me lava la inga o la ko e fai ya fa lave o makai nge fai fa ele nga ka nga fai aku me ala ai ai o ku me fai kele e o ku me fai kele ia nga on fa ka wa ai foi la ile nga swa fa nga fai ele sao o nga inga yeso swangi I me ala inga ai fa pe nga fai ya ku me ala o ku me ala ka le sia me ala ku ya pese ila lo nga ia na ngonga makai nge fai fa o fai pakingo la vai me ala inga ai le pakingo me ala o ku me ala ngu fai fa O le ala so fina ngalo wai. O ia la fo ai le tua inga. A wai e o mai makai sa o mai sa moa fai makai ngai. E le mwhai ona nofo a inga I fafo mai o Samoa. Fai ai la kongi ala ko makai se vanga na wa I oe mai le sa o mai o le a inga mai Samoa. Ai o le waru kupe. A o le a whawhea la o nga le whaonga I mea whiarua e le makai. O le a se... on me mo bua la ko ngi fia makai vai ko le se sao ai o ai ia wa ka wa ngai de sao ka pangai pu ngi fai faf wa wo vai ka pangai pu le o ye sao wo vai foi ka pangai pu la ye sao ia ke vai la uia o fo ko nga ke ko fa lo ngai le le ma fu lo ngonga le o pu sa ngo ye sao I fu ngi ka pangai pu ngo vai ni faf o ko suafa nga me ala var ka ko ai nga fa nga ia ako wo si se mali wa le se makai ka ko ai ngo ia o ngo mele o ko yo kapa I pu e aver si ka ko ai nga pa fa o le se makai makai aro ia ka ko ai ngo kongo le ai nga ai vai o ko ke ku me fa me ale ka le se mara ku ele ngi me ko ke ku ai ia o pu ngo fa ngo o sa ngo ia mai ke longo fa la ngala le ko fa vai mai lo ulo oi yo sa ola le o le sa ola le o fa ngo ka pangai pu nge fai la le sa fai mo fa kuanga fai mo fa nga ngola ko makai mela le o kupungi ya mela le ku fai aku yo mela inga fai mela ala o ku fai fa mai si makai e va volvole ele o se makai ya lo makai nga sa ia nga sa se yele vai ane foi whafonga anga sa mo ka o kulanga dea a yele a ingor ka kongu mai vailele mo iai whai ngola ioi o ka sa ola ukala mo iai whai ngo makai a sa wara sa o mai sa mo o le ainga whai makai ngi se mo kwa I le alu wha solo a koa le makai ngā renga whai ngi e mo kwa I sasa wha solo a koa ka maloe kau aver ka maloe pa io kusamba makau ki ioi ia makai so kupenga ia tala noa o sa o le aro lo fanga ioi ia a ua mariula si sa o ngare nga koe fo ia ko nga fa ia ka makai ngerwa kuloa ele ile vanga nga fo ia ku sa mo la kulo mariu ia o lo foi le sa la o pu ia nga mo ia ngala mazalo e si la fia ma e va fonga e kulanga le ele si ka fa ia teu ka va ku ia teu para kinga ka bo po mo kai nga a kongo se kai mi onga ona fa ilo atu le Lei'ataua ai e pe o tūlanga ia o ia le Talanoaga onga o le urukala o le kapor kalame nge yaso fa mama le o fianga nei le fainga malo ia ma vaenga fa mama ia o tūlanga ia pe ona o lona o nga fa le longa ia yo kako kangaka ma kako fainga malo ia pulanga le si fainga malo ka filisa ngua ngi ia ola ko nga la o mele pefu ia aku le fas ma vanga ia kapidi ese le pef ia o le a makar fa mama
mata watu ile walu mara akore kaum fainga o whako anga fo ia sia kako aku le fo ila wa ma watu le vai aso le nei a fo wa waku le uka kalo ya o kou ai ko e o mai ase uka kalo ya mai sa mo ya mako o le ase se tofo ia il talo le al tatu tu karo ia ko Masani lava o le ar karo le mai lo fa nga kuma kuka fa nga o ngi mo ar kama wa kau se fo lo ngi test pa mo ya ar karo Masani lava la ka ko makari fo karo lava le wa pa sia lava ar karo e mai fafu e nga kai longa life shelf po le umiole o le ya ai mo ka ma fo ya o paulo kalo la kala ka ko kalo ngai kai mi wo kea ai le fa mai fo le lenga ya afa pe foi la o le wa fa sia mai o le se kalo o ko ya masalo le so ko song nga re mercalo o wa mako e fe o lo ka e o sa mo fa mai la ko kalo no winga a fai o le wasi ile le kawar container ile valuafe ile mainga mai i lungo le va o longa winga la ia a karangoa la ile va lele mai ia a fiolai o longa winga ka ngu ma le container ka penga me fale le si ainga la loko kele e o ngofo le ali ia nga ai o ngor kaimia o Faatalanoaga Manufui atono e tasi ale mata upo o laua lunga i manatu tangata wa leua mangingo le maka o le vai o le a maka o ngā mangai ar ka longa o le la o tali ia le whionga ia le ala tusai fo ila o le lui o le molimau ai kuli loa e la ofisiri le ofisa o leo tuli loa e la ofisiri le ofisa o leo o le asa matau i tupe ia wai o le ae fai ma o so fai leo alo la ko reiti i ainga o e tau whawhonga o wheo ave i kupe ma mea ngei e maua e la ko saidi e kau foi po le nga me a me se me ngi o fanga o fea se po le ase se polo inga foi le o fai pa kau kupe ngi maua ya me se o aisa o maruanga o fanga pe o menga o le kau ye le po le nga foi ngi pe fa fea nga fa le nga le me ngi a po fea be kupe ya wa kupe ya kau ko foi il maro ya il kupe o aisa ngai e kawanga mo ki ngor fa la ngos wa e langa bele o le ao le o aisa be ai ko masalo biero go fa la ko fa nga ya aisa ko fa ka e o foi la me o fanga pe fo nga ka wa ku le fanga le nga fa mara mangi kamare o fenge o kamare o Samuelu le fa lima ya fa lima o fanga o kongo pa fea a fa pe fa bangi wa ke mi de fa bangi a fa pe fa bangi pa fea onga onge ko nga fanga ya limoni o e ka masaro bia foi la po mai se le fa ka fanga e fa fo iska sa mo foi si le va ku pole se ka mi ore o ka nga le ka mi ngo ngi sa mo no la ko e se ringa fa mai ke apen fa ka mo le fanga e ke e merka o fanga lu se lo kara fanga o kongo siriba ya o fa kule o fe ke sa o mo ngai fanga ya fa mo fanga fo fa ka mo le ska pe fo ringa fo le ngal fa ka wa ya le lo pra fa fanga ya ko fa ka pulis ka ya ko fa ka pulis ka ya o pa ko o fa ngo ala ye le penga o ngai fanga ka ka ele ka ngala ko ubia ngai fanga ang fa ke por amen fanga i fanga ke ngala ko ubia fanga me ka fanga ia me kwa lo wa me foi pa fonga ale ko ya sa o ka ngora fo di si va nga ma ka ye inga ia lo fo ngai ko nga me fa fenga o ngai fanga fo ringa bai wa e se ka kia fanga ye sa mo ele ngaka la ngo o ka kele me ale fo wo ka le ka fo nga no mo ele ka kele me le o mi fo fanga i onga o fanga la ngi ke ro pong fanga nga o ye pong fanga e ba ku nga i fafo
al melanga le saoela saunga ka ngadonga ngeleo o le a se la ko mea o fai I kupe o aisa maluanga o fanga yo Nele wa tulanga na pe na mali lo songanga fa leanga ia a upenga le fa tanga ina ia le tunu ia fa kasia ma fa la au fa sainga ai ko fa fo il kupela ko ia le malo po le office tupe yo matango fiela e ai foi ia mka pu le fanga sa ia ngisio o la le ka o sofa nga mga o ka mangi fanga I kaimi wo pole kaimi ole kasi iba ongo iba fiku ya ole mela ka ko wa fa ko yo kere fi mga fa nga me ke o ka fi se si nga me fa mai la me ro mo fa ku la fo inga ya o ka le fanga o fanga la fa le senge samo nga belo le senge nga ave fa fanga le ngi usila ya onga mo mori le fa fanga o mra ba le ngo ku le pick up fanga nga yang wale ba Samoa o fanga la fa kula foinga ai ele me le fa kula foinga o ba yai o fanga nga purkas e vai fa kilipa o kaimi o kula fonga la Samoa kaimi nga o kula fonga Samoa kaimi nga e kanga kilipa se fulu pulu ai ango ba ai la I lesi ali nga ma ke Masani nga la kumaya ko se fanga go al ba o se fulu kilipa a ese ka ngala ku markili pas furu lima lusu lima ya puro ofiai on mela nga fa sai Samoa ia e fa sai Samoa o longo wingala o le lava ia wala ese wa makaudi ala ku mala akor kilipa nga ene fainga mo we masingi langa mepe ka plastic foi le se me o mea wa ku e puro kong nga kilipa le kongol pukas o longo wingala e kele awala ese o le fa nga ka Samoa e ba koi fanga e fa sa ma fanga ele kai ele fa pula fonga le ale nga pai le me Samoa e ale alo mo ngai la limo le au e sa ma au fa kau fora au e o me sili ngale wa le so la ko ngai fe fanga ses mana ia vai ngai wa fa pula ina mai a wai e mo wai fo se mani nonga ka ku kanga ki kulanga ia ai o le ai to tele ia mata watu o la tu finngalo ia o le e mai o la tu manatu o le au kanga ka ia fa nga ia drugs ia o le ka ape ia tulanga ia le fa tanga ina le tunu ia penga ia fana ai o le fisiri muli a fa mai alta tanuanga le nei aso Lei'ataua o le wa o tele mai loa po ana feana a mata mai ona faitauina le luasul kasi aso le ngakali ai le komisinga i le fesili a le fatutua va ele le fionga ia tu puola maki mai vasa fa mata e te tau i le faletua ona toe a ngai se iso e a manatu so finangalo le anga e moni o lenta tu fa ngolongo uma i lan saunuanga e musu e apia i lungo me fa pea ongo nisi o manunga i lona manatu e le anga o le ua fola i le ala ia kua inga a nga ia teia malona ali ua maliu a ia la se fa le tonu o le folfolanga komisinga o la so finangalo kau i le farkuanga koe a nga i le media ia peo le televise fo i Samoa a fo i e fa lau tele mai e sona finangalo fa ngau le madia le fa maongi o komsing se mai so finangalo wa uma onga lunga le media le fonga le fam kalanga le kinga sa maka ke le lopo iti po ile media le nga mai lunga le kinga wa mo fa fam kalanga ia ako fo malanga ia mo le mau ile menga kupu e fa marsi ai langa mau nga kiri fa yese me fa pena o le follow up o lang kusi le nga ave komisinga ingo wa ave kusi komisinga le se kali alu ia e ba air komisinga ala ku ai fa mai le bangor komisinga ai wa ele si leo ka u ia e lufu kasi aso
whaakari e komisinga whakapain kali mai o ke lopo whenga solo e komisinga wala inga aru ese alenga I loa le la kurkinga ole lufu kasi aso ko waso a ko lufu kasi la ulava mai kau a famaisi wa ko ala mai kau ko waso a ko lufu kasi ia kako mai kau rola ia le wa ke lopo whela fie komisinga wala ngai le wa laku ia kinga o umanga whaasa lau e whangange limongi la waka longoanga a ko matfam kalanga ngala ku kinga le la fike ngai el mon mau kinga mal mon mau limong ale la fila fisoro kom singa de sa va pe mai ya se o karongo sis kai mi a sa limong ma kalongo mor kinga si karongo sis kai ye pe fa pe fo ye pe pelo le linga limo ale o solo fa pe fa ka nge lu fukasi so e kali mel me fa ngo fiela pe ngar wa ku limong I pele a o mga lunga le o mga lunga le pa sa longa le sa mga kinga ku sa man ka pule pe nga e sa ia ai pe olisi vaenga wang nanga ia tua di fasili pe a mai ale tolu aso lea lenga solo ese komisinga ele fie feiloa ai le faletua ai ese le langa kamanga avange fa feiloa i le tinai na ua sulu atu le la fai kaungi la aso wa atoa le lusul tase le ai se tali o la so fina ngalo wa kaunkoe apia ia le toeanga i le faletua se fa mangingo a mea le anga ele fai ngofia le tua ia o lonali ua mariu ele au ngar ko saul ki ngai lunga ko famakana me ala vai kasi o mo famakalanga ai ia ke au o kaimi ngai o nga lu fa kasi le media le fa fo mo Samoa ma le media la Samoa inga ia vange mai le sao om ka upunge o le malo so ka ko kui o le malo si fo nga o le fonga nga o mafo fa o le ka pengeka ma le se la ko finga ngalo ia ma se fo ia la ko lo afia ngim ka inga ia kali mai le foi kau ia langa foi le pe le lava ku ko kasi ale media la ko fa fo pe fa ya la ko mea Samoa ia e ngai ka kala la fai king ai wo kai mi ka o ka ko mai fa kasi ka ko mai fa kasi o ngai ka upo kasi ese ka ko anko ese ka ko wala e ngai ai ka ko ngai kai me kasi inga ia marosi makali va mai ia ka ngaruenga kali va mai le malo langa ka ko fai mosuyo kangak fai mosuyo ka sa mo ka kala kele le ku a on ka ko pisa alan ka ko pisa o lai ke o ka ko kalinga ma fonga nge ma fofonga o le ku e fa le o la ko finga ia on ka ko kan fai la ele kali mai ia le baro kali mai ia ka ngaluenga kali mai lo ka ngaluenga le im ka opungi ake longa lo se me fo le sa so si kinga o le o ka ma ngingo la sa ngar kinga o ke le por si po fai ko fai ku a kon merna ya ai o ka mi yo ka ko ku fa kas ke le lopo se me o ka ule e kula e mo ka ma lo si e fai se asocia ka ko ngai fafo ya pe ba ku ka ko e fai ma ba ngole o le jo sa mo inga ia ka ko ku fa kas sem ka fai ka fa penge sa ro ka bu fai ka ko ku fa kasi lo o nga sa wel maros o nga sa wele le kali male vave nga sa a ka ko ku vele ku ka kala ko ye sianga pausisima ma fai do longa ye maros ma fai do longa ye le me fa penga ye le la sa ko me mo wai a wa kaunga ma fai se socia ala kuskala fafo ya male la voela socia sa moia ya pe ka ko ke join ku fafo mole finga winga o sem ka upu ka ua ai lo me umala pelan ka upu le ya funga ya kwa man ka upu le I leo man ka upu le ya baele ya man ka upu le ya limongi o me ka ua ia ka o ka ko kufa kas o ka kisala la solo fa penga wai pe foringa mai fen kai fo inga vaven kali mai malo kali mai ka nga kali mai leo ka ko se fa pe manga ia o le fesili muri sa o ala le na tu le o manino tulanga ia pe on ta fela fo i le e ka mo faile fa mama ia vaenga ia o mtanga ruenga ia misia i le official leo ona so fa fonga wa ave ese kali le fa msingonga li
ile fonga fetalai tu sai o lana apili. Ore a kare kai me koe a ele le pare mengi ele koe maua se kala mai le media sa mo wa ma kuranga. Ya media foi. Ole si ka ko kari e ke au ia ka sidi for sidi ngai kasi. A le ka ke kari wa mo para sugo ge para suvaru le fa ele fongo le para suvaru a para la sugo para suvaru le ma ka fongo le al parmengi. Okay, lo ele ali o fongo nga wo ese kari. Ia wa ele kari fa ngo fo nga kari. Ya mo se lo ku mo nge me ali mo. Ale foi ka afia ko mo kule. Ole foi ka foi mai ko ale foi ele li foi simbe, ali li foi simbe. Ya ole ka puranga e ka ko kikilo e wa a fa pe a vengi se ka sanga ale. Ale fonga fikala i mal pare menge. Inga ia ko koso ka puranga ole foi ko ali ya le foi a afia ko ru le ka puia. Ya o se me ka. Ole mo kwa maka ngal pare menge ai wa kulo ri ele pisa ngel me wa ko pare menge ale pisa ina ko. Ele manga ele bai ele manga ele mai ka wa ko le ko. Ole le ono le tatemi Lei'ataua ia ele ngata foi le fa alo ku atono ia nisi fofuanga lau fionga foi ia po lau sunga foi i tau fa ma enga o ngi vai aso ia ai mai eso fina ngalo ile fe como muy foi ora con o feeling o ka con mangsa more wa ma wa foi ia o piki aka mai masang ia il ka ko fa ya onga mara ko pulenga ia fa ko nga ia ngai local player lai con o le au ia ma tawalunga mai eso fina ngalo fa ali le tunu o lo fa fonga ia on tatou ma vai ai le o lo fea lava le ila lava mai ka o lo fea lava picking o kama o nga wo vai I fonga ngai I le ausia kama ka alo le fitness ko su e kanga ka nga pikila ele o su nga fa ngofie a kongo e fongi si le ausia le su nga le ai ave lava ongo e fa pela pe kasi pe lunga ka fa penga pe chono lomu nga ke lo kaminga ke ausia le fitness nga ai ave lava onga e marosi lang ka alo mai fa mo nga le lo le kulanga nga ia a le mele go mai ka wa kungo fa karongo le ile aungo mo ka longa nga fai e pe lava le ka wa nga I kama ile mele ole ko isi au le lenga ba ai le lei ko kong le lei me ngo foi a ko ka ko au ia ka pe ko pole le aku si au ngo fo hotel si aku au ngo fo motel le o lava me fa penga pe la fo linga mai o le lava e ko ia le pulenga la la kapi pulenga le ka fongo ia kulepa o le me fa la ko mai ka ko la ko ia si inga fai o ba ko fa mi ska fo ka longa kalo sia o se awala le o sa ngia le malo e mai ele le yungi la kapila lo minska malalo ka ingal malo au ko ko kasi por mele yenge wa mele nge ya e pok ma fa so nga kupe ya ele se ni poki po fa be fa nge so nga kupe le ko kuila fa me so so ngi bang samo ka ke lo fa long pa fa pemba ya kupe le nga mo wa le wa abe la fa kupe le kama mala ya a ele foi me ya lo ke fa ya mo fa ngo fa suile ke wila suia kun fa longa ba suia ya wo ka kau le kaimingai o nga mai la kapia le al malo a me se ale le yungi la kapia sa wo a mai la ka ingal minska inga yang fango fie le malo o nga control le mele ya ma su e kus wala nga lai su fo malo ko nga e pe lai su malo ala nga malo si la ka fo o kama ka alo ya sa le fo nga me ke le fo me ka kilo yai ka foi kama le ke le sa mo pa yang ko no fia le au ya le foi ke le la ber kaimi em foi kama nga o nga faari la ko nga ba ma se me silia ku lo le mele kam fa ku kama e fa fo kama ya ku fa fo o le ka ke mai ka wala ka alo ale ka ke mai ka wala ka alo ma la fa fe ngai ma au ke kele fa ba malo ya ka ko isa mo ya ka wanga stand out le kam ka alo ya pe fo ro fingal e ka wanga ba ngai ka ba ngai
pe ko sanga le faia pe ko lua sanga le faia le World Cup wa kaunga mai fafoi e ka ko yungi la kapia mai fa ka alo mangisi au fafoi le grade 3 po le level le ko inga ia pe ora paila ko anga ba ke la me ka mo faia le faia pa Mane, pa waru kai le ka ko ioi, o le, ngo mawhawhaua iai, ngo mawhawhaua iai, ia langai, o te le mai lopo, koe le leilo au kiki polo, ia, ia, ai, a mai sau nanga, tā te tau mai vai ai, le iaso, i nisi tūlanga te manatu e ono, mo moli ai se fe awal ta, o le ngai aso le ka porkalame, ia, whaafonga angana tunu, ia, ona, kako kau mai vai ai, ya bueno foi a kakalongora le ase me ko ku la ku uma ia, ia, ya al me fala nga fa ka ko foi ka ko nganga ya me foi ka ko likio i le mon molinga mai foi o ka ko kala fa penge i nga ka isi aso ya sia ka o foi ka mai po kalama e ka o ko foi se la monga ya fa mo ai ho kinga ka ringo ka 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 o ni ya ai ka ro sia o lo isia nga singa ko la se me fo fa so ko moi le, ia ele nga kai nga whaafonga na kungua e karsia ia whai puinga mo ai ngisi o whainga malo ia whainga whiwhinga ka koku ka o pui mo kunga afa ia wale aralu lumo ka ko whainga malo ole o kua ngai me ka ke whainga ole a lofa ia Samoa mare, kai o sisi ka waka ia, au ia kere o lo wanga lengo o kau kuinga kongo Facebook ma lango whainga malo ma au wai ka ko karonga ma pengi o lo lofa ia Samoa haftai, fa Samoa ele sa me mo wai e pare am sa me mo wai moi o le, le foi ngale le foi ngal kau kua ka ka si me manga oi e kau kua sa wa ele nga wa lo ke mai ka war ke le foi o isi ka ko pe fo lo au nganga siaka la nganga ka fo ngia vui ya nganga lo la pi o kulisi e le mo me o mo ngambia ya pise i or ka ko manga ko fo ngele lo foi ka ko a inga Samoa e me sa ka ko inga o lo mai Samoa mare, ngau le sa ia ma sa ngau le sa ma Samoa su ba no ka sang ai wo lo le langa fa Samoa wo ka fau ka me ki Samoa wo ai fonga ngi le langa fa Samoa ia, wo ai se manga ma menga ye wa ka i vea wa ka po mango wa ka o ya kingi apa wa ia, you know mare, me uma nga ula vale ka me ki Samoa ko vala ula vale ko ka ika o le la ka sa fa fo wo le be se le nga lo fa nga mare, haftai, ia e pese ia o lo nga ia ia, o lo nga ngai i sa ko ku e pai Samoa ku sa pe nga pe le nga ai o ke nga o lo foi sa Samoa pe lo foi o inga le Samoa e se asa fo ba yo a inga ai o ke man ku le o langa fa Samoa ka foi nga so i fu ma ia ile fo ke ba ka ku le so i fu ma ia e ku le epa o ba ku le foi nga so i fu ma ia siaka ia, o moi le, iti o tavai yo ke wo fa sara la e fai ngo fia ma ko soka pe ma ko kan go menge le foi fai ngo fia mare, ka soka ka ka so foi se kai mi e ke ma no ma le ai me yo ka so ko ai lo ngo ia, fia ka foi nga sa fa foi le yo le ko nga langa le ia ma ka foi sa ngei ola ngei ele mo la le ka e lo fa ele mo la le lo loko ko nga lo fa le ia, mo ka le nga milo fa kasi mar kupulanga i Samoa moni le, mea uma le langa Samoa sa olai ngo olai e di olai o haftai, uso e se foi langa o uso ia, langa o uso e ola fa pala awa moi le, wala ese fale o ke di ulu ia o vai moi lo le, ma ku mama mea ma o vai ke aru ka fa ai ngo vai o mama pepe e ki ia, ngaro ka mangi ki o ki awa ka vai ia ia, o ka vai ma ia iku o ka vai ma ia iku o ka kuri ka ika valo apo mai fa au sa fa mo ngira mai me fa penga o ko nga o langa nga le sa o ia, le mafua ia no fa ya taino, Samoa malo haftai, ta ua le nei vai ngol ta, maftanga Lei'ataua,
e moni le leia le foi o mata watu lo finangalo ia le wa sa fa oti mai le uto le fai mea e tu sai o lo finangalo e mafu ai lava ona e lotu mai pe fai tioina pe ulangia i tātou e tangata e ama lava o tātou langona i tūlanga ia ona o lea wa e sau no manino ama e fofola malama o lo wa lofa i lo ainga o lo wa lofa i a Samoa lo watu e moni ai e le au maua langona whapea pe ia ona upui ai tātou e tangata a o le mafua angaranga whaaali a kwai o kako fōringa sa atu ai o tātou langona te tala mai lau tau wha ona o lo tātou alolofa i lo tātou tunu ia e meisa lo tātou wha alongo mamau aku ia o kaupule e sea mai e kangaka wha mau ulunga ia si o tātou tunu na o tātou wola mātitiva mai ai sa o tātou fia lava e ti ngā lava ona le leia ia tāu mafa ma mea ai sa maua e o kako a inga i le aso ma le aso ai ese lo kako wola fia ai peka yanga ngai aso ia le la o fola marama mai lo sung moni ai ma watu fo iwa tau fa penaro finangalo mai tau tutulu ia ona o le sau te tonu o le fatu le mai tonu o le mea lilo i le mauli o le kangaka ato o toa o na taltonunga malona alofa i lona tulu mole atoe le nganga whaftai ia le wakai si ui o le ka mafkanga ngei aso ia alofangia le atua lo soifua le Lei'ataua ngase ia manilau mea tole savili ia mamao lea mawalo marosi le tino ma le mafau awa le tautuaina o le ekalesia ainga ia mese foi o le nofoalo ia malau te lenga o lo tātunu ia i tūlanga whapenei tā te tautua ai ia ia siri le marosi whaaleanganga ia awa lau au nanga i le atua malona malo e tenane foi o tō whinga i le ekalesia tātou toi whei loa i le vai aso fau pe auria ia ngā le leile atua i le whae unga o le nei vai aso alofa te lea tuso ka uso aku a wala usunga le Lei'ataua mai e manuia le nei aso soifoia ia alofa fa soifoia los futolo minuto te ai fitu na sau to fa fonga mai ia e se tasi fo vaenga o la tātou por kalame le nei aso ia ai vai foi matus fa fianga se pese ia wala to fita fa fonga mai Ise isa kua malu a fonua Tau eba ki he whakamaunga Loto haangana ki e ai tu houa Koe utangana oi manu tau fonua Ise isa kua malu a fonua Tau eba i he whakamaunga Loto haangana i e ai tu oua Oi utangana, oi manu tau whanua Siva mai teine, whakatau pasi waite Haka mai kuolongo kakai Siva mai teine, whakatau pasi waite Haka mai kuolongo kakai Lupe, hapongi lupea Euhi, si a pape bo bakea Na taupa moi otu si o maka O pataikina o tata whana Siva mai teine, whakatau pasi waite Haka mai kuolongo
Yo na sau to va fonga mai pesenga fa atu motu ia o pese so fifiloi fa no fongo fia i vo to finangalo ni vai ngole aso ia a o tato fenga yai de unanga ale si fongo le tai o fomo lo to pa ia Samoa o le wa to de o minute ona a fale o le tu la fitu ia ai fa fe lo ia tu le mafta mai se usola ia vai a wili pa o talo fa para ia wa lo fo ia so o le Fai'oa ia ai whaaftai tele. Le mata watu le anga le whaasoa le tua le soifua, ma walunga reo ino le masina ilai. Ia te o le uso tu lou lava suafa i te nane fwoi o tu langa tofi o le kalisia. Ia ai, ia iei leanga le leo le tua i whai unga le niwa e aso alofa te le atu, ia te oe mo le whatua i te nane no whaalo. Ia pe whai ona Fai'oa e whata alofa atu inisio wo ma paanga, mafuta mai fa misiona fa mausili se mo sola ia sulu fala ese a boa ta alo falava pa pe fo e le sui o le ato Samoa i le aio fefo Las Vegas tu mai ta ia lua tapu Bradford ta alo falava ma lo so i formulia ia ma le lau te lenga lava o le tatou au mafuta le nei aso o tau au mea mai ma wo le layer si fongo le tai fo mo le toile nga fa aftai lu tu fa si mai me se fo eu tau fina ngalo fa soa mai le tatou por kalami e pese i o o te manatu e a fa tasi so mato vai ia ma so to fina ngalo o le pe falling mai ua manei e le mātau, manei e le mata o le whaalongolongo, o lea ua atoa au i lunga le malai. Jale ne mata upolo o a vea ma fuatawa lunga i manatu malangona, ua o ngā tutonu fo i ai Fetalanoaga i ngā whaasale mausau wale pa i o lea tunu. Ta upale ua lua tausanga, ua asoa o tausa ili lava lea mio tonu. Ia, o lea la ua mata watu, ua manei ala le, maka upu maraka alonga le ua, awa o le ua tali, le ua soa, ua au masina, ua au tausanga, o tua ia ele mata upu ne. Fionga le whaipule o whale ate tolu. Talenga ia le ala i le pule. Afiafi. Lea la ua tali, o mangai ala. Le ua mata watu o le amanei ala le ta'alonga lea. Le anga pesa pito tasi a lea lua manatu. Le ngata o le media. Ia. A o le atunu ulau telefo. A mai fo ile te te a le telenga ia le ala. Ia malango fo ia le vaenga wha upwhai o loo iai. Ia ona whetau whaoa ia lea wha lau le manga ia tūlanga ia. Ona isi a taimi ua tale fia pupula iai. Pi ua avea ma se tūlanga fo ile ua pasi fo ia. Ia kala fe avea i whetongi ia i wha soi o tua oi manatu ia. Ai una ua tali la lea lai le so. Lea umani ia. Ia mane mātau atu iai. E pi ua e moni ele upulena sau no i ele Lei'ataua. E pe wa au ngata sa muelu e tau fi umi a te ia lana mau. Le fo ilae a mai le maua a le fionga le fai puli. E fa pena fo i ona langona. Ua atu fo ia. Lona fina ngalo i le tuai wale ngata o ia o lona tausi ma na yo la alo. E kangangel lau ke lengo ainga. Ia mane manatua e whapea. A tonu e a mata ia le su enga le mata upule nei e pawale o le pumo o le mata o le vai. A lea la ua mata watu a ele ai. Leanga ua maka lua ia manga o le vai.
E le ngata la e mangalua. Ai pi wala ukele le punga o le vai, le mata o le vai. So le makaukia le mea le la aliani mai. E tatu talia pea. Tatu talia pea. O le me pito siliona tāua. E ui ai no tau whaafofonga o sa mātou whaalongo. Ia mea matautia o le tau pule pule. O atu langa na whaonga aina i leo leo. Ia le eyewitness leo ua whai mai le isi tu o le mau o le mori mauola lea ua o latou maua. O ala sa tātou whaalongolongo i le mau o le mori mau i le latou mafutanga ma leo leo le temi mua mua. Whako a whaaulua i te tolu na lana mori mau. Lona whaailoa ina o mea na vaai iai. O mala tūlanga o mea nana te tupu le nā vai tau. Tato te tali iai. A ore me pito silo na whaafetaia. E le o iaia se isi a whaalawe tū ngā o tupu atu. Nai lo le ulua i whaalawe. E nā o tala aia e whesāua i solo, ma whelelea i solo i whaamatalanga ma upu. Ia ai tātou te leo wa ai ini fua aliali mai o ia whaamatalanga ma. A ore tātou te talola. Talo sia ia ona ore malosi a ore upu ia. Ia ngata ia ai le upu lo na ia malosi. Ai awane i oa i se whaai unga se ia tūlanga o manatu o i lātou o lo whaaleleina upu. Ia e te nane fo i lātou o lo o anga i ei upu. Ina ia maupele to vai, ma olo le fua, ma ia maua pēr le file mu. E mo i le leia talofa Paula Shemenko. Ioi. Ma lor so i fua manuia. Ia. E fa pe fa on fa fe lo e atu ia tu po mo he ofo la mua manu ma. Ma lor so i fua manuia i lo fianga le mai tai. Ia Rosalio Cranfield. Oh, kei konga la wapi. A le no fo i Melbourne, Australia. Talofa lapa. Ma lor so i fua. Niva Niko talofa. Ia dua tap e koia siasi mai a fe i la longi ka koe beskem. E foi mafu mata watu lo mafuta mai ta i le malai. Talofa o hana. Ua lo fo iaso. Ele umar karangua i le pankeki. Aioi. O maina ia sole a. Whapeka ika i ki alua a uata mai ia ai whaftai. O le mesilo nai manuia lo fatele atu. Tolos fulmorauno minute te aineli tu la fitu. Ai tatu talia pea. Tatu talia pea ua le ua a matau na lo lolo le talonga. Talo sia ia to amalia i pea. Ele nei teimi. Se ia o lava. I lona taunu unga po fefa iai. Pe whaamaunia nei mori mau o te iawa a maile i unga. Ora me piko silinga o tele o te i leo tu o ia. O tele o iai fo inyo manatu whaapea e o te wa ai mau lalo i le tūlanga o le tangata atoa o le nei uso o lo o tātou whaafafonga, o tō whaafafonga, ao sa mātou whaalongo i lana mori mau. E pe e fōlinga mai e ni manatu o ni se whaa leilonga ia le tūlanga o le soifua o sia fo i taulelea. O te leo wa ai whaapena i le, e pe o na wa ai i nisi sunga ia Samuelu. Leanga e tutusa umai tātou na whaia i tātou i fō i le whaatusa pa ia o le tātou atua. Pe mā losi pe au sange le tangata. O lo atangia ia le alofa o le atua i le soifua ma le ola. E pau le tūlanga le pea o na utau whaapulatu.
O le amanino i tātou pe aha o le whaamsinonga. E le o tusi fo le lima po o pe moni ia le whaafiti pe a le o lo tua ia. I ko a mawale i ungo mea ngā mau kaku mawase la ngona tātou te tapisai. Pe a uma ia taur mango le whaamsinonga. Ai kaku o sa i ngike. Po whea e whai mai, o ai mai o le ua ia ma na umana ua whaamaunia ua ave ma. Kaku lango maluina peo to whenangalo mo tātou manatu. Ka kia le porkiki la kuia. Wai pe o le tūlanga le nā o le e mafua ai ona se whai unga o manatu o isi. Ona e whaapea o le o loo tua ia, o loo i le vaenga wha upwhaile, e whaku ala mai le whainga malo, o loo tau lango ina ma, tātou whatasi i le lango ina. O le hawa tātou iloa, le tangata o loo masalomia. Ai whai mai le maua le o loo masalomia, i le tali tonunga o tangata. E lei, oie mama. Le la uka ko whalongolongo, ia, ua maalilie mamana na o e olo le whamsi. O le maanga ia ngā ora kalo. Kako kapuka. A o le tangata, a o le iku e sili o ngā ave iei la tātou whaamba mawha i le keimingi. O le mkanga ruenga o leo. A o iai seisi o le tātou au mafuta e manatua ina ulangona ma umanatu. Na o whaaleo nga i le minsta o leo. A wana ngata ala tāna noanga ma ne whionga ia whawalo. Tūlau al suafa la tāua. Na ngata ale mātala noanga i lau whaatalanoa ina i nei. A o le i whaia le pālota. Lua whea lua tasi. Ai ina ua tūla i mai le suinga o le whainga malo. Anga i mai le tō whinga o Minster. Na iaia lo whaale tonu. Na iaia lo whaale tonu ina ua tā ua le ofisa o Minster. A le Minster o le awhia ngai mana matanga ruenga o leo. E mafua lo whaale tonu. Le anga sa o whaalongo longo lele. I le tala noanga mana tua fo isa mua whaatala noa mai ele whare televisio le e whakasa ia sui whai pule te tasi ai le i whai fo i le palota. E o fo i le tai whono le. E pisa a mata le porkalame lea i o i le apitanga i le api ale whaatutua i le tua sa mo o tasi. O inala na o whaanongolongo i le whaataltara noanga na iai ma whawalo. Na whaamatala ai lo na piitanga lea i ale ala. Ai ina ua sau le tō whinga o Minster, ka umai le Minster o leo. O whawalo. O ina na whaavae mai ai lo ule tari tonu. O le a tūlanga le leina matanga ruenga lea. O no. E wia o no tangata o lo iaianga waa. E lenga to le loia. Ai na ho oa le whaamsino. Na ho oa le no fua o whaamsino. A inana fua mai ai o na o le tari tonu ina le Minster o le matanga ruenga o leo. Se ia o oa ina whaatalanoa mai e se isi whare waresi. Ai saua i lo marana saunuanga. E na te lea ia ina ngā luenga le matanga luenga o leo. No whapele mua ne ale whesiri lo roto. E mo i lau saunuanga di. O le whesiri fore nā e lea ru esia. E lea te tau o nā ru ese mai tātou le whesiri. E mo i lea upuna la lafore. Lea la wai una whaase tuangalu. Ai ua loa na o le tali tonuina. Le anga mafua o kaukala ilisia o porkalame.
A o whaaongaina la ma o whaaingoaina. Lona tūlanga i. O lona winga. O se ave fe au i le vā oni matanga aduenga se lua. Ka pengeka, mare ofisa o leo leo. O le are me e whai a kuare ka pengeka, e mana o mi ai le marusi anga o le forsa leo leo, saure mingska, longor komisinga e le makanga aduenga. O le ale talia e mai le matanga aduenga leo leo, komisinga e le mingska, pesi a fe au. E iai la upor kalame na o whai ai manatuna. Aisea, o loo le tali tonuina o le minsta. O kire karkongi. O le hane me o le a ese ai ia, ma minsta o isi mtanga adua. O tātou wha longo a mautou wha fafonga atu, o wha apea mai minska o isinga, la aku ua i makanga aduenga e a lua la kou. Pa ware meo o lo u faufokua ma e utelea iai. E sulu ma le ulu isi minskari, e se wha auka le la fonga renga whai. Lea iaina, e re ki o ala whapea. A o sia fo i mea, se i fautua ne ei, sau leo ia wha makala mai. Leo se fulu afe ma o ngā kupelenga maua i leo se wha inga leo i whare aisa lei whea. Leo ua uma na toi ua a ngai ua i uma ia fuafuanga na malo de mea ngai ia de kupelea. Se sau fo i se taimi e wha ali mai ngā mea. Pe a whainga kere le a wai unga kukupu meke. Se wha au tāla i. Se mea le lei lu tau wha fufonga atu. A o sa mātou wha longolongo mamau atu. E o lo tātou wha langina. O le malu o le malo. E se le mau alunga o rea upu. Malu o le malo. Manino mamala malama leia upu. Malu o le malo. O tau e pui puia. Mea uma. Soifua. O le malosi o le kulafongo. Ia. Malele leio. E malu ia te utau. Mo kua fesu ia ia. Ka fiolai. Upu a Masani o na whaalongo ia i whina ngalo le atunu e whaasoa i lungo o le upenga te whailangi mo le Facebook. Ua loa tausanga o nu mia le matanga luenga lea. I mea leanga. E makaukia. A o le tūlanga la e maofai. E le ai a se whaau unga ma se whaai enga o tofi fau. E le kapa ingi kuspa ia woi ka fiolai. O le mea leo o wa ai atu iei. Ua makua i mea ula re kuspa ia. Ta fiolai. Ta fiolai e sole. Ua se toa fo i ma le sila fanga lo tātou atua alofa. Ai awha kaukong i ere kaukong a sko korupe kolima. I whai kaufia se furu e kaukong. O le ale a whea matangi. I leo leo o lo iai pea le a mea tonu matau usi. I le whina ngalo le atua ina i a wha maoni o na whaito finga. Ma vala aunga. A o leo ia e lau mangu ia maingoa. So le, se i whai ongi leo whako a kai kasi pe kai lua kausanga. Ai whai ange lava o kama ua au kausanga. Oi ko kongo na makanga adwa. Whai mai ale upu. E a fua mai maunga re Manufui au. Ai ala re mele kupungi i le ofisa le tātou te whaalanga ina. E malu i ai le malo. Male atunu.
ale ai sole. O maunga lava ua makua o onga ola pala olo iai. Na se upunga e toi sui ele na upuari so foi. Oni leo maurulunga lava o makua o onga le anga whaia loko. Male le wha maa oni ngā duenga olo. Maunga olo o onga pala olo iai. Pala o le whai mea le tonu. Pala o le matau le tua, ma le whaafao le lima ila nā whionga i tauto ai. Ai maiselapa. Kai o leo. Sole. A walu, suanga na vakele. Mangingo ngeri. Sole, teo kanga koringi ai. Ka ingo i sole. Kaska ko pese. Leu faso mare minute te ai nele tu la fitu. Ata se I whai o la tala, I winga o le nei o lala, e lile nei o wha ia, e mali e fuhi ana whainga, wau le loma sao tama a whai, wai loa tula malo whata whai, se rule usa wali wha atino au, so leo mea na pei o le au. Wa'alasa, o le fuia I le si, wa whaapena, so leo nahi au whengi, wa e le se I tau tale sako, Petalia e lo manamo, o tene me e no Fofogaina, I will never find a tala. Tahaki ane to mai pale, le tau sale na e alua e. O oewa e whaata whai solo, kawawa bangai o lonto. O oewa e le mautonu, o le a e lilotu. O malamo tama whai, a o le nei lava le ke a mai. Wa'alata, o le fuia I le si, wa whaapena, so leo nahi au whengi, wa e le se I tau tale sako, Petalia e no manamo, o tele me e no Fofogaina, I will never find a tala. Tuanga le nei aliki, turu se moa ma se taisi. Alu e tote to'ana I, e whai ai le Afiafi. Ta sako le pololoto, le a whaina oe I se mai oso. A whai atu lava wale ai, ma lena pao o se mea ma whai. Wa'alata, o le fuia I le si, wa whaapena,
sa'o Italia e lo manao Matele me e lo whamanapa Ai ua le mawhaina tau tala Ma'alata O le fuia i le si Wafa apena Sole nai au fegi Wa ele se i tau tau na sa'o Italia e lo manao Wa tele me e lo whamanapa Ai ua le mawhaina tau tau Io e siu whanga mātungo whio le Fetalaiga ia Fesolai wili tāwita ia e pe ona whawhiwhia atu a wālau tō whita whaafonga Samoa. O le ua tūlai mai to e ono minute ona tāne o le tūlai malu. E ele iti e moni ai le saunuanga a le sunga ia Lei'ataua i le a matanga lava o le Faatalanoaga i nei aso. O se whainga malo whaamamā le tūlanga le wā lia e mai lo tātou tunu umalan whainga malo. Me uma whaamamā. O le whai wādi ali mai I le whaatamala o fō mai. O le ofisa o le soifua maloloina lo tātou tunu. Ono se fulu tausanga, ono se fulu matasi tausanga o le maloto to tasi o Samoa, a o le ngei e whapengi le ua nganga ngi fo mai. Rioi. O whaita watu I le potia nai a inga o e ua. Ai mese a si tamale ana te aitua. A o lana malo longa I le po ua tō whaa. E le ito e whaangua lama. E le ito e nofo mai lunga I le tae ao na so ai. A o li potia nei tangata o le ainga. Na o whala au Panadols. Le ngore whala au le whaangai Samoa. Male ai vi. Wata ofo I mena tonga fiti ai. So o le fesili la. O ai le itu, o le ale tu ai ngā fō mai. Na ia, whaia tonga whitinga ia. O se fō mai pasi ea ua matua ia lo ia, ua maua o na tusi wha fō mai. O se certified doctor, po o se, na se tūlanga pena o le staff nurse ana, na whaia le whai ungana. E au noa ma se fō mai pasi, doctor. E makaukia. E ina I vai aso, e ina I aso, o vai aso ma vai atuna. Na uleng lava mai ai tautua. Ona o sia uanga ngau. Na usulu I le emergency room I le mabeao le aso saa. Ona o tūlanga whale tono le tino. Na mao atu ma se o tō lua le whane mai e le malama. E mate tau nuu o mana saini pepa o le a ualu I tua. E le tau fia. Ai ua o saini a ua o malie na maiare pepa. E mate tau nuu I lo mawhale ua pongi safo. Ai na matua I malie lo uloto I le ngā ioi le vainga o au e li I matamai tai foma. O I nei le atu nuu le nei taua tulua ua a whaina lo fatafata ua tinga
E ke le sa vali kongu wa whaalua no walu iai o no lo fatfata. A ulunga mua na tawhia. Ana usulunga kadu ingei la le tawhia au. Se fulu lua i tula. Fai tong fitinga pe no fai atu no ma tau no ui le emergency room. E le imana malama. E me koe o e fale o la e le o mana malama. Aso a koi kongo i aro. Ana tau atua e o lo whakawhaka e a whainga i nai tinga pe te lepe le tinga. E ke le safari ko kongo e wana aure wheelchair. Ko soi oe. Ana e ulo ko e kongo. Whika ia i lo whanga au i lo kingo. Whaata mea uma. O ke aru ese ngā so o whaakolunga kuiro koko. A o le whaatolu fo le nao no o mai o le fo mai matala noa. Fai mai fesili. A mai le fua la au. Fai mai fesili. Yang koe o lea. Ma ngā painga koko. Alo ia. Koe o mai. O mawhau ai na ua li potia mai si ta male na te aitua. O whaalawe lawe whapea. E le te tau na whaatumu lima o na tonga fiti. Sai eilo manatu. E le kauma ke ai kōsi ka malea. O le taa vale la vea e ono lulu ina ato ai tō tonga o le tangata. Lona tino. Sa te tau na whaise whaata. E leo ia ka ikaseanga waa whaafo mai. E pise i o laka experience nga mauai. I ngā yo inga ma le whaatautainga fo i ma le whaatino ino au nanga fo mai o nea tunu. Ka ke whiu e kare whisili. Ioi. Ai le tasi le lua se fo mai e tutu i o tau tafa. E whaangongoa pe a whaanongolongo a kui kako whare mai. A ua ono se furu tasi tausanga. Talo whai. O isi vaenga o ngā luenga no o mātawina. I le whaana lawe le na tupu mai. O le au whai awala. O le aia ngā ilo mawau whau mana u tilo. I whainga o awala ia soa ia e kakire i sauni. E whanga mua raka. O ngā luaku lore o le lore sa saa kuia. Ai salu i purumu. Purumu fo i e malolosi a. Ia ngifo a. Ia na umalea. Wa koe salu i kua. Ngā o lea ai whau la ia maa a. Ia ngā fia no leo a ingo ngā pikongu uma. Ia ai me se whao nā nu ua elta. Mau uma kopea le mālo ngā vili ngā maa ma whaakau mai i se vili maa. Pe a whai le se vili maa le mālo. Ai le ma whai whai o no tu fua maa e whao ngā i le vili maa le mālo. Pe a whai o se vili maa le mālo. E ko kongi whai kope. A le ngoko i le whainga o wala. Ai sei uma foi lá o mai salu leitua. E sa o ane maule sa ia isa mo yeso. Ala verka vale kusa pe korkolo. E fio kia kanga ka ongore awala. I le kala o awala sa mo. Ta vai atu nei le mena fola ina i tangata. O isi ai fola i lungo. O maa ai ora awala. Ai le ma whai o ngā koe fo i lau whai ngā ruenga whai awala. E koe ao ngai senge ia. Ma māta ngā ia le awala.
Ane la vea manu o feo te tangata. O le makua kele a o le me wha mamai sa o e sa unuanga a Lei'ataua. Ia o whai lai mu ia. Ma tawina. Aru le mu mua mua. Aru le mu runga rua. Mu runga kolu. Ai sau rora le mu lea. Masalo e. O se company po se pisinisi a stangata mauarunga foi. So na tūlanga. E fai me whakasi foi Manufui mu mo le ofisa o leo leo. Ai sau ai mo le. E a mai whaataro sanga. A le nae filo mai e ma le winga foi lea pe o le fifia. E whaapea o ka ngakai mua mua ngai ma whauwhaunga. E pu e lo se le atau le whaarablabe le tupu. Ia whakaasa wai rola. E moni a o le talo o se mea le lei. Se mea ai o le ale menga le whakingo i isi muunga whai mumu. E se ana tuai e na mai le whaatonunga lea. Wa anga whai mua mua ra le mua mua mua. Mangu e waka mamai ka ngaka ua. Longo sa ia fo isau tau kua lalo iai pe a whai o se anganga moni le kua lalo le nga mai. Ke le whare kongu sale. E ma le o fuale nei. Le aise se le aise e le o i se langona whapena. O le Fai'oa i soli tūla fono o ta vale a le atunu i lunga o le awala. E fia ni ta vale o Fai'oa i whapea i lunga o le awala. E le ngata o ta vale. E moni ai le whanongo longo mai i niso porkalame. E i loa le tūlanga whale tonu i le ka ape ma le ngoki le li i o lau papa o le pasi. Ta fio lai. Ka le fia wa ai atu i. Fai o le pasi, a o le na whaafoina le pasi. E au ngoa o mangi le sengi. Makau kia. O fea o iai se wha maoni o le wha tino ina o ngā luenga alo tātou atunu o Samoa. Talo whai. E le iti na ngā luenga whainga malo o lo whenga o lo latou. Whenga i nei mai latou le nei te. E le la ititi. Moni e sa unua ngā Lei'ataua. O le ngā luenga wha mamare ngā luenga le whaine. Ai a tātou tue wa ai fo i sa unuanga. Ua uma o no tau whaafofonga mo kako whaalongo i ai. Le ai e le pito tasi le winga o le sa unuanga. Na sa uno ai lo tātou tamai tai pāremia. Koi kiki a kako aku ai. O le ua wa ai atu i ai. Le e peia o le atoa o le li o le masina. Le lau te lenga ma le la poto le lei. O le moni ma le sa o le lei o le upu. E le pito tasi le anu o le upu. E lau tele. E le ngata o vaenga wha upwhai matulanga o le taita inga o le malo. I to tonu o le palemene. A o mata ngā luenga uma o le malo o Samoa. Koi tiki a akua. Ia e moni a o le tuailanga o le mali liu e kangaka. Le mali liu tangata. A o le
vaenga e pito silo na whaafetaia. O lea ua tātou manino iai. Wailoa. Whaamisiona whaamausili. Oti si tamā ai ngau ia lana atu. O wika fiole. O le ale ako misiona. Si ako lava po si ako kupe. Po si ako kalo. Ia tu sa po ato i ngā ato. Ia ua ia kulanga le o ngau ia. Ele lei le tangata o lo ia ile ato si tamā. Ona matau i winga lua o maliu. Ioi. Po le ala wale tu ngā ato le tamale ta ua mai nei ua maliu. A o a whai e moni ua to e sea se mea tō tino le ua maliu. E le leile alu o kangaka le ngake a ve koe whafo. E le o ia se isi va e ngai whaaluaina. Le va alele fo i leo le spia. Le ana pa ui lungo Mount Fito. Ioi. O le a o le e ui ai na ua leva wa masalo po wa pea ma se fasfulu te usanga taluai le na whanawalawe. Ia ai e le angai e matanga le mea. Ai o le a o le whaailoaina ia fio anga na tupu ai le mea. Le kau whai alu o solo kangakai mai mua. E ui na whaingatā le ala. Ioi. E ui na whaingatā ma lawe le ala. Le anga o lunga o le kumukumu o le maunganga so ai le vale. Na wheto ai ma le vale. O ngā kiwha rore i lalo i vanu. A le mea monia. Nā lau na nati i ai tangata. Se isa ili po i aingi uka le vale le o maua. O le mea laki ai. Ele i mū pe pā le vale le. Ioi. Ai na maua e tangata, ato pau o tangata o le maali liu le vale le. E o aku leo leo. Ua le ai mangi ako pau o le uka le vale le. Ai ama se mea. Na le atingi va alelea, makangakai e fola ua feoki. Ai sa ako fesili solo, po fea ako akangakai anga waku le vale le. O le mea lana maua. Nga maua ua koe e le ngata ua lau tangata maali liu u le whare mai. Nga whawhao i kokongo a kouli. Ia ato tāpo leni fo le whao ngā mō mariu. Ia ona nunua lole i maia, sau le helikopta, ai lau koe. Ioi. A o ka ngakala ianga la ua ako mea ma vapena pasesele ua maliliu. Ianga feo i solo a nganga o ka ngakang. O le sia ai ngai mari, la paulana na o le vaenga o la ufa amatalaina. O le si ato pau. Na o mea teu fale a tau fafine sai ai. O ie wha malama, o ie lau, o tanga alunga, o ie afu. Ia waka sui umai ia whamalama o le ngā ai. E le i momu. Pai mai pi e angi sia whai le lea solo ia whamalama i kokongo. Ngai uai ngā kalai e le i malama. Toi whawhao le ato pau. Ngā vange o le mela i mari ai. E le i whaalia fōringa o tangata na o e momori le ofisa o leo. E usu aku, e fo i aku le kiu kia leo, i se menga o ia i le ngapo, po fefu se me sa ti e pe kolo soloi. Fo i ako ka kia ako pao i luma o le official CEP. Ia, wana vasi ngakala.
e whaali atu. E pei wo wha matalaina le tala le nā. Ona o le mau le whai mai e maliu si ta maa e le ilola na atu. Le la ua whaukua. Ma ai a i e wha malama o le pasese le spia renga. Renga koe wha fo e le a inga renga o ke waila ia sui eila ko i wha malama. I so o ala le tūlanga lena. Ia, a tono e o mea umawhaina e tātou te toi manatu i ai a whamisiona. Ai whaftai mo le whasosani mai. Te lea ni vaenga e whamamai le ni teimi. E le ngata o le ofisa o lo ngafa ma le ai o ta vale afia lo tātou atunu. Ia e teinane whoi o po fe fo ina matanga duenga o lo iai le sa ilia o laisene o le o ave ta vale o lo feo e ka ia marisia vaenga ina ia matua i le leo na o ina ave ta vale o lo tatu tunu tulanga ia e pe e vai fa penale ma fo fo wele iti nga duenga fa le excuse me fa le ma nga duenga fa mama o lo fea ngai mo fa nga malo lo yini te le avaenga na fa le tonu ai le ta inga ale to ina lele wo fa te ane ma le parliament le lope ko ya pe te le anga e se le mena ave ila na fa mua o le fa ambri ina o lona mana o io e le isa o fa e le tofi o le ta inga o le atunu ona ia pulea i le amiotonu ma lofa i le atunu le ai o le mea fore ngā o le kau koe kau mawhai mai ia le anga ua masiasi sa iailo na manatu e otia matanu ia i le tofi lea sa iailo na manatu māualunga e le to i lalo pe whaia ina i seisi feo iai e le whaane nefu le sila whanga le atua i le langi. E le whaavavau na whi nau a nganga o tangata whaamau adulunga ma le whina ngalo le atua. E se are vaenga na ave ela na whaamuamua. E oe. Tā ua i o le upure no whaanongo mai o whaonga tue le porkalame o le whasa le vale e tonu. O le tangata e wha ngota lava mō lona manamba. Upo le atunu. E le ni upo le unanga le nei. Le na maua i e sa ta i olo tātou atunu. Tangata sa wha ngota mō lona manamba. Feo iai. E le lea kaku kilokilo akui. O le mawhai o na toi wha maui. Ua fete i leanga sala. Aisea. Leanga o le na nau na tui. Le mafua e o na tupu le upu lea. Tui na nau. Na se seo na ia whaatino le na nau o na loto. E le ina nau ina ia manuia nisi se to tele ila na ta inga. Aina na nau ina ia tui lava. Whaatau tainga o lona whaiva. A walo na manama. Pule a wao le tua. A la wale na i loa. Lo ule na tali tonunga. E le i fina ngalo le tua. E ta ia e stangata se to tasi wha mau alunga. Sana wha nau maniona a inga le atu nuu na ia tofi. O Samoa.
Leanga whai mai e tala tautonga, e tala tofi Samoa. Tātou tele I maua I to tono se tusipa ia, ni tō whinga lea tua a wa Samoa. Ai au a tātou manatu lo loto ma whaalau tele le whale I o tātou langona. I tō whinga na tofi ai. E ta mana a mataina lo tātou atunu. Lo tātou atunu o Samoa. E ofo I e tō whinga. E le I tofi manu. Ina nei whapeane. Ina nei te ua le eisa o me mauai. Kofi ave uma. E le ai. Na ave uma na pa. A manatu ile malanga le aula ma le tufunga. Ina ua whaafofonga mai ma mautala mai le ausolea isa la fai ua maape le whaleali o le male toa. Mana tua fai tamai o le aula ma le tufunga. O suli ko ma le koa. A tala le ngafa. E ko punga mai le whanga o whepo. Suli o la fai. O le whanau o la fai. Ai te ai ala ngai tua I le ngafa le na a mata mai a whepo. Te maua I ale aula ma le tufunga. Nau mai le ia ma le toi no o whaalongo mai. Eo mai I ma le koa, ia ma le toa, I vau pipi ma, mai toi lau. Ai ko kule ma le koa ia li o. Pea kule o li o ingo o kaunguka ma mai kako. Toi fo I mai le I marie. Eo saili, wha maunia e le ali. E le ai o ngā keika mai. Wha pea leo le male lenga le male teo, le tio lapa. Ai ante o tua le loto toa le na e saili pea. Ai mali li. Se ua uma aku mea, ma ave kama. Fai mai le fi na wa tama. Ia, mau e se ale atu no. Ai mai le fi ngaua. Le kufunga ma le aula. Ma le koa. Se ua malia I le malele. Ai o le tupu. E le mawhai ona ia. Whaasoa ina uma na mea. E iai a le whaatoe. E leo ai lo na maota. A mai se kasi inga. Ma te toe la asia ma ma ua I maila na au sia ma isa la fai. Mau se ala tunu. I tō whinga na mawai pule. Fai maila le maule. Leo te wha matala inatu. Wa lofa. Le susunga, le whina ngalo le susunga le male toa. Ina ua manino ane. Nei o na ngafa atama nei. O ngā nephews. Pe a fua I ai. Na whai atu lo leo le male lenga le male toa ia le tufunga ma le ula. O toe a o le pule a le male toa e tai ai le tunu. Ma pule ai le tunu. Ai o mai. O ma ue te lua pule ai sa la fai. A ua lava ia lo se e lo no foi vai lo lo. E fa fofonga mai e sa mo. Ela na oi tamai ma le pule. Yo na fai lo leo tofinga. Saulisi sa fotu la fai le tufunga no foai malana pule. E fa penale aula I sa le aula. Le mea le na fe pisa ina nei fo ina ua ave ese tuila epa malana ka peneta le no fo sa le aula I te tonu o le mauta fono o le atunu. Sa failava.
o le alango le sui o sa fotu la fai i le nate mi. Ai sea, lango le uso tu ofi. Mo le sili le uso, a ua fa sili le uo o no tupe. Ka ingo I ngoi. Aioe. Sa faia, o le afi nau le sui o sa fotu la fai. Ma le fai pule o fa sale anga. Sale anga fia ho. Lua. Le ye fai tūlena. Sa faia. O le afi nau le no fo sa le aula. Ina ia toi fo I tono. A le a se tūlanga nau tau silfia. Ma lo inga le leia. Le sui o le. O le fai kūnga o fa sale. Ai a fua iai. I tala fa sal pito le atunu. O ka ngaka iai. Ka kupu mai ale kufunga. Le I sa fukula fai. Le kumu ai fa sal le anga lua. Lua e per konu. Sale aula. O le uso tuofi. Le mangaku le uso ngol pala ai. Fa sili le tupe. Fefe ia kudai pa. Le la o mai le aso le I le vaitau le nei. Ese le tūlanga na ave e le wha mua. Nā o le ati na enga ina ia mana ia pia. Mika mai e o ngā duenga e mori mau ngā duenga I whare ke kele ma. Wa maanga ia kauranga ma. Whai mai e a le tanoa le tama ainga. E a mai I fia ngā whare ke kele. E avi fia. E ai. Lele kau whaasoa kore mene o ngā inga ia kele ai mea ai e ai. E se whaauta I. E musu e alu e se marakai kai whongo. Ora ko miki alonga I kumaro. O I le pulani fulu o le a whaku ai le ko. Ka ingo. Ia. Paistato pesel nei temi. Ia. Se I di foi singa vai.
Esilafia loloto atu Wana o Yesu Esilafia loloto atu O upumatala wa Masani ila umangana Niyo alofa amo ita A Le Fai'oa Mateo fatupea ya ohe la Afiafi Tangine natu me ana ayatu bayalo Dio usese alofa famangano Eo solena Ema wapea manatu Wana o Yesu Esilafia loloto atu Wana o Yesu Esilafia loloto atu O leo te lus fur mare minuti ona tane o le tulai ba. Malo MJ Maxwell. Ta lofa. Malo lava whaaftaile whatasimai. O le upu na o la foa. O le whaasa mua ina le nae na i o tātu tua au mawai. O le upu wha peritania fo ilea o le bloody fool. Ai a whaasa mua lai nei toi ina. O le pulali fulu. Iyo e. Ia. Pi o le pulali fulu. O upu anai toi ina e. E whawhatu nei a whanaputonga ia pe o no lato whaasa mua ina i. Ia upu ia ele o maua tono le dictionary. Fo ilang kakua o nga mai e soi. Le ia le
le website ma wai le upenga te whailangi o le internet o le internet ia manisi mau a ua lewa o nga ia lenga ngana ingli usi le na ana iau tātou atua ana i ona pō mawai ba i le wha Samoa ino le spungi ioi ia e pi e tau te tai a le wha Samoa le wha leonga o le upu Samoa i le wha leonga o le upu Peritania e lai mawai mo le upu leo le pulali fulu o le wha Peritania ina o le wha Samoa ina o le upu Perkangia ngā po le upu le na English o le pladi fulu ia e le se upu masoa ma mau tele tua o nai upu ala talata mai ai o le si la vaenga e mamanua o mawan tatu temi le si vaenga e fia o e se tala leanga e na o maua ia si vaenga la iti ana o maua i lungo Facebook o le Faatalanoaga ina ele fionga ia suru ape ala i vaa Paulo Petelo suru ape i lona whaatino ino na whaiva whaatata tau i lona Suasua o te lei whaanangolongo la ma o pe o te whaitawina la sana article na o maua mai la whaanongo i le porkalamea le fionga le whaatonu na ia whaatalanoa ai ma le tumaita i atu pai ai e la iti nai vaenga na o whaitawina i le vaenga le nasa i lungo Facebook e whaapea na mafua o na ngā wai le whina ngalo o le fionga ia suru ape ala i waa e whaisana whesoaswani a wā tupulanga lalo wawa o loo ia onga ona o le whaalawe o tamaiti i taimi o alatou ngā luenga pe a pa o tia le langi malofi o se tasi e whaapea la le maua le li e makua i kuua langa luenga e tali le sa ili atua nai whanau a onga a wāna tō mea onga na hae lo leo le tō whai le whionga ia suru ape e te tau na i eise porkalame whaapitoa ai mō tamaiti lea lana mafuai le porkalame la o le isi vaenga ua mafuai ona manatu i ai le alii e te tau ona whai eisa na tala ona ua noa i le mau tā te tau ia wai e iaso nei ona liliu ai lo leo talamoni o le mea o le vaenga la o te fia fono whaapipi ia i le fina ngalo o le whionga ia suru ape po le sunga ia sua i ona whaiva alofi ao i langi malo fio le atunu pe a o ina pa o tia o le upu lea o te ele mailoa ele o manino fo i sialii po aina la foa le upu lea po aile tufunga tā pea fau i aso nei na la foa le upu lea o sua o le tangata ua na o se kama teu mea whaingaruenga. Ma kua i o ilo ulokolo ki ngā. I o ilo ulokolo ki ngā. Nanga o a ure stangata e Masani na matau ngā lulu e whatasi mana i ali ia. E o a ere te mi o ni liu mai i nei. Ai su mai su ala whaele i nei. Sau fisosania ia na ngā luenga. E oi. O whapea te ofo i le nei tangata. O aina mawai le ata mai. A tono se siaka ngakanga muli whaivo soa. Surape. Po ai lava se isi o le auso. A fua mai a Petelo. Paulo. Alaiva. O Paulo a alaiva. E o la faele.
Ia whaatasi ma o lātou tausonga na tau aveina whaatasi, sto ina o tau, o te le mai lope moni le whaamatalanga o maliu si toi ina pea. Ai atono nisi ao e so oa mai whaiva o le au suru ape. A ua maua ula fuki fuki. Au tinga ia le upure whape o sua. O le tama e whea ngai me whainga ruenga o le ngā ruenga. Ela nau tinga, e le ngata o te lata i tangata nei. Tu lo au tu sa ma whainga e le ngā ruenga. Ai le anga o te sau i le tu malo. Na tali le leia le malanga e fua i le tala wha na mua. Na mawai na ngā ruenga i o tātou tangata sa mua ma avea ma tātou mesina. Tu lo fo i le sua fasua. Ai tai nane fo i lana i ngoa aipo. Au ina mawai le ngoa aipo le sua. E fua i tala o le vavau. Ma le tala wha asolo pito le avenga o le ato au. E nga ki ngāru loko i le ngai kufunga le mawhau ma le poko fau a maua. Ai sau fai mai o le sunga ia soa. Ua ngā o se kama whainga e vaaya mea whainga ruenga o i a waita fiolai. Ia whawhetai ai le sunga ia soa le whianga ia suru ape a lai waa. Ona o le ono sai. O tele mai loa foi po le ase fatu na inga lutou a inga. Sa sua. Po le a foi se fina ngalo po toi pa o tia e sa fa lupe ma fa langi o le na tuo faiva. Le ngā ruenga. Ia o le a o le aia ina le fala lea. Le fala le se e lea o lutou a inga. Ai ile nei a vai tau ma lutou fea ngai ma ngā ruenga. Ia. Pe a fai o le ase taimi e te whaafafonga mai fo i sua ala i waa. E le au nanga si ufonga o le tai a fau. Ai iai se tō whai lo whinangalo e te fia sau noa pea ma a vele fisosoani i whanau a onga. Ia. A tono o le atala noa i le whaatono e matala i nei. I le malai o le si ufonga o le tai a fau. E tawala atuai. Lo finangalo fisosoani i le whanau lalo vawa. E mise o Letaua onga. Ia ina ia maua ngofia i lea wanoa e te talai. Lo finangalo. Ai le ngata i lea. E le ngata o whanau a onga ina ia momoli i le fisosoani ma le tala sao o whaiva alofia ao soa. Ai te nane foi o le whanau ma le ainga sa soa. Whale lua o loto ai. Ai ia tau fio ai la le poto fou lea o le a tau ali mai. Wai ala nga sao i lunga ia o latou manatu ia. Ono le whaafafonga mai fo i sau noanga. Ai wha malo le tofa. Malo le alofa i alom whanau le atunu. Ia. Ai te nane ai. Ia. Malo whaaftai i lo onsa ia. O winga so on whai o le portofou i ne yaso. Le ilonga se tautua a wale atunu ma le langi malo fie. Ia o le neua tau mau lalo ina. Lou suafa e te se e ai. Ia. I mao malie a wale whaatino ino o whaiva alofia au. Uia ina i ele manuia. Mata wina fo o matua lo soifua. Ia. E te whaase e tua ngalu ai. Ma se e mai lo tala. Ia e fau tua a wanga ruenga tama. Ia. Ina ia manuia whaiva o na iuso. Ia te nane fo e o le soifua ia te oile te maam tua o le ngā ruenga. Ia ala tātou peselea.
Ia, ona so i le mātātou tala mai le tātou atunu. Si mata whawha. Afiafi, A Le Fai'oa ne mafia fe e fa'aloalo fe e matano fie ne te iwa eli ai ngalolo fie awa e fai aina tau sinau tau tonga e te ola o miai e te va sola lo fia la titi ai ua e matua ta usa o i tangata ua fitu o vale tua dali au telefoni o aku mea fia Fetalanoaga ati loto aluolo anko nei te iua masalo salo Ia whaamautu o si tono Fetalaiga nei le lotu Tati eti e la ta'avale Ta sa vali vali Ile manu o le afiafi O le nei o langa Ua felanda sa solo Ile sa wale pili Malana fa'a sa olo Waui mai au mata mata oi telele au matauli te koni cowboy tali lau telefoni o aku le fia Fetalanoaga ai piloto aluolo ango me te iua masalo salo ia whaamautu o se tono Fetalaiga nei ile lotu Tati eti e lau ta'avale Ta sa vale vale Ile mano tali lau telefoni O aku le fia Fetalanoaga Vai piloto aluolo ango Me te iua masalo salo Ia whaamautu o se tono Fetalaiga nei ile lotu Tati eti e lau ta'avale Ta sa vale vale Ile mano ole afiafi Patalafatu le se fonga tai fo mai Samoa mana tamua. O langolangoina malo simo lau whaafonga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. O le whionga le palemia fia me na o mi mata afa ua whaase ea kun to finga minister
O le pulenga o tulisi ma tangata mai mo mai fafo. Mai ua whaalauloa mai neil so upo le pulenga o tulisi le sunga tai ma le langi tutuila wharau. O le aso le whailo ialo ia ile minister fo o le pulenga o tulisi malan whaalapo tonga. O le tasi le o swinga na whaia. Ale kapeneta e au fiai. Ma isi no fua wha o popo e lua. Ma le mta ngā luenga o whaatuina mō tā alonga la vaia. Ua vavai ese mai ai. Ile mta ngā luenga wa o ngā manga nuu. O le whailo ingalo ia al minister o tulisi ma pulenga o tangata tā whao mai fafo. Le SDA po le Samoa Tourism Authority ua vala au dialo ia ai foi. Ma le vasenga o tustala o Samoa e mōli mawina lea wha moe moe. O tangata tā whao mai fafo ua mōli mawina foi. Le toe si tia o ana tupe maua ina ua toe tala wheo inga wha alvao malo. Ai wha mo maunga la vai ale malo lo numero stilia pea. Tupe maua mai tupe wha mo mōli mai fafo le tamau a inga o tātua tunu. O le sono malas fitu o ke topa, le masina le nei le valo ia e tā ili palolo e pe on whailo whalau e tele mai il pepo whamtalanga man tanga renga o whai ngā whai vale malo, mai e o ngā tasi ama taltununga whaaleanga nuu, e nā o le masina o ke topa, ma novema e loa ili palolo i motu umalava o Samoa i sa sae ma sa sifo. Ua maua mai tala ia sanga ma whai a isa vai, na i loa le palolo ai vai. O le palolo e fua le vaveao, o le umane o po e fitu o le popolo lo o le masina atoa ia fitau i fo i ma le tai whaawaweao e ta tau lava o na tal palolo i le pe o le tai fua fo i le masina whaawaweao. Isi nuu, ma isi motu o Samoa e tāne le sulta si le po ua tā le palolo e pe o na ia isi vaenga o Samoa i sai. Ai o le tele o nuu i Samoa i sifo lava ia o le whaawaweao lava le tusa o le wha, lima, ono o isi nuu e malamlama lei lava o lo mafia fia le palolo. O lo talo sia foi, le palolo i le nei masina, e iai foi taltununga, o le masina mua e mua upolu. Ai te tele i savai. Ai o ane il masina o savai i a novema, ai o te tele ai upolu. Mwha pena ai lava no whima te ai, lea foi anga i whanua o wha anga i le tai Samoa, e tai. Lo wha pia mai le ofisa o whai ngā whaiva o le mabeao le asono ma le asfitu o ki topa, e asi ai nu Masani e pei o tui ala mu i lalo manu. Fale a lilim tau tu le fanga sa la mumu fale la tai upolu, sa fotu fanga sa o a sau sa taua, papa, puleia, sa tupaitea. A oisi fo ino fanga i savai, o lo ta ai palolo e pe o sa sina ma sa maunga. E o iste sa bali a oisi foi, e o i va alo. O le fionga moira fale tutulu o le suil officilium tanga luenga o whana tura malsisi o manga o Samoa. Ua tofia nei e whai masui tai fono le fontanga ofisa senior, o le fono minister, ma ofisa o si o manga o Asia ma le Pasifika, o le fono lo na lima lea, o lo whaatautai el vai asul nei Colombo, Sri Lanka, ma tali malo a ile tunu ulea, ma le vai angol si o manga malo o whaatasi. O le fono o whaatasi o ti aia tumotu e pei, o le atukuki, Federated States of Micronesia, o Fiti, Nauru, Palau, Samoa, Tuvalu, ma Vanuatu, ma le ofisa o le SPREP po le whailau tusi o Polkalame o tau si o manga i le Pasifika. Wa siria le ono wafe sa valvali atu le fitu wafe le tupe wa maua i tutonu le vaiasa muamua. O le sailinga se eleni whaalawa i tele mo le sa ili o le ami o tonu le maliu atu au maletino Samoa. O le tupe le wata pena e se vaenga whaapitoa o whanau talavou, ma le lantou komite e whinau le Justice for tu au, ma le tutongina o se lo ye tu lai mo le moli mau lea na sau whaali ali whaalawa i tele ia Samuelu. O le teiminei, il whaamtalanga le so upo le komite le songa Lise Marie Schmidt. O le whaafitai lava i le tunu, ai mai se langolango mai e tunu e mamau, i le seleni le o ye nei wasilia i le ono afe, mo le sa ili o le ami o tonu, i le maliwa tu au. Le tasi se fono whaalawi loa le whai e whalani le teimitonu lava o tālonga al manu Samoa ma le awa ingilani whai ngol mai aso. O fono whaalawi loa ia po B2B meetings, e fua lava una teimi ini mea whaapito e tutupu, e te taia ne ai maa whawhau o tangata e tōsi nātu, e se nā vai ai, o lo whaalawi loa ai, o loa po business la ai te o lo tawati nai. Maa fua ai, le bala au lia o business atu i Samoa, o lo whaata watu ina i tūlangi ke lope a lato o loa. E pe o le Maile Lani, o le Cookie Samoa, le Wilex, ma le Women in Business. O se tasi le wawa noa e wha mautu wai ana maketi wha arvao malo. A o tumu wai le fo i vai a yo whalani la kapi o le ipo lo langi.
Ai mai so ta longa manu Samoa ma Engelani. Lesto na yes fitu o ke topa ile kwata ile lima ile babeao. Le si fongol tayo fo mai Samoa lan whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care ale Crystal's Room and Board Company Anaheim, California. Tono na ua longo maua i lau tau whaafonga ia le momoni nā tu i maota malawa e te nane o lau whaafonga anga Samoa i lau lava ngā ngana ia o tātou tala mai lo tātou tunuu le ngata o sisifo ia a ua Afiafi foi masasae ia ona o ngā luenga le fionga ia le lua a misene tānielu ia lo whiangai ai i le nei vai tau. Ai o leo toi 7 minute o na tale o le tūlai iwa. E leo toi umi fo isa tātou teimi o lo tātou mafuta ai. Ai pisa i o le ba ai lau tele le nā tūlanga o lo iai le sio manga o lo tātou tunu. Ua maua fo i le whaalongo ia whailoa inga na lo maloma atonu ai o mai o na whaatino ia vaenga. Ai le i maua i eise tala. E pei o na li potia mai fo i lunga o le Facebook. Ia whailoa inga fo i ale minister fau o tinamata mai tai. O ia fo i lea ua tūla i mai i le taitai whono o le komiti o le poloketi a le whainga malo o le whaatutua i le tua Samoa o tasi e pei ona ua tele i tu malo o whaasopoli ai ia whaamanuianga e ala i seleni. Toi whaafo i atu ia i la tau e ona seleni e pei ona Fofogaina e le whainga malo o le whaatutua i le tua Samoa o tasi e ana i poloketi o le tasi le miliona tala mo le tausanga i tu malo e 5 tasi. Le la ua se e mai loa le minister fau le songa ya muripola ana losa morio ale morio. Ona ta oto lo lea o le fuafuanga lea. Ina ia faise whailoa inga male i tu malo o le pā. Ona o le manatu ma walunga lava ma le sila ma mao o le whainga malo o lo tūla e mai le temilini. E le avea le whaavale valea o le manatu o nai tangata to o la ititi. Ma mea o le a safai le to tele o tangata o le tūmalo. Nea lana lo mai le whailo inga lea. Ia o le maua i ai se tala. Pena o le whailo inga pele ai. Awa e pei ua uma o na whaifetusia inga. Tusi mai le tu malo. Tusi atu le minister sa iei taluai. Ia o le tala na o tātou maua. E le long sa ia. E le sa avea matai te whono. O le whaipule fo i leo le tu malo. Le whaipule le na pale mai o no me whatonga whalea. Ioi. E le pale mai o no se whaatino ina o se whenangalo au tasi o tangata o le tu malo. Na mafuai. Ona le ai se palota. Na pale mai ona o mea whaatonga whiti. O mea whaate volo. O mea whaase oli. Ona o le tui na nau leanga o le loto o le tangata whaamau lunga. Le ala na malo mai i tonga whiti e le lea ma le palpala. Ane a tātou te nonofua ma mori mawola o mea whaatonga whiti. E mo i lava e ali mai se tūlanga e fōringa mai e manuia. A lo tumu i mea e i uai le malaia. Le ala e vane mai a e o mai le temile.
Tātou manatu fo i lai tūlanga e pē nā fua mai ei mea ia. Ona o le tangata e leo toi manatu lava. O nā o ia ma le whaavae o mea uma. O leo toi manatu i ni whaavae na whai ai mai. O leo toi manatu ma a mana ia ina se whaavae i se ola whakerisiano. Mea ai. O nā o ia ma mea uma. Ai ngalo ai le tangata whaavare e iai le temi e ave e sei naila na manaba. Tatu whaalonga atu fo i mori mau i e pe o na mai nite. E whai ama tapa i le atua. O ina e li ai langona. I oi. Ai, o lea la ele o manino mai pe na tau nuu le wha moe le whailua inga i tūna lua. O le matanga luenga o lo whatino ina le polo keti lea. Tina mata maita. Pata se mali tu malo. Ai, tu lou wale pa ia o li tu malo. Se are mea moni ai fafola sa o amanatu. Le anga afa apea e toa e lima afe le pa ia o tangata nuu o li tu malo. Ai ua o se toa lua, toa tolu, toa wha, toa se folu tangata ia e mafuai o na wha apea le tu malo. A fea la le wha afe iwa se lau. E se au o le mwhai i ona whatino lau toa ia te tau o loo ia te utau le numero tele ma whai i ona e se whamaros. E se alawa ua whapea i mlangona ma manato ni tangata. Ali leo ini isi whatinonga ma le wha leo ina o manatu ma mawhawhong. O lona winga e alao na utau le mi ngoi lava i se isi o utau whai lava utau o nia tua ia mo utau. Ua mafu ai ona tāo fia o tau langona ma utau a ia te tau e pei o ngā pisa i ngai Samoa i le upule o rea ia kakau. Ai se alava ua whaatua tuai e ona whai lo tau whinangalo. Ai o loo ia te utau le numera tele e ma whai e ona whaatino mea ia. O iei se manatu ia te utau o no tangata nei e o lātou mana i te ua whaaliu monga seisi. Peke ua ko sālea kua. Ua utau tanga i o le nita māloa e le koe maui le e o le mangawa o ngō le kuinga ngaui me lenia na mea. Ina nei toa sā o na whaaliu povi leo seisi. E sa lava ua whaatua tuai e lau tau iu. A uri li ua la le tūlanga le. O tau au ni tangata tutoa. O lo ia te o tau le whaatali. I le temi o le atua. Na te ave e se ina ai le tangata wha maununga. Malo toa. Malo le lava papali. Tupu mai e o le tu malo e mese nisi pitonu. O lo si la fanga le atua i o to finangalo. Oi mare polonga i ta inga sāua le ni ta maloa ma tangata o lona ainga. Masaloa o loutou wa ai ona o suafa ke kele o loko i kumano. E ala i lava o na olo le fua. O langona e pe o na lau atu, leanga e ofo ai fo i manato o tangata o le atunu. Pe ai se a lava ua le maayangi au kou amo. Mangi au kou maia. E pe o na whaatino e nisi a fioanga.
A le ai o lo fua. Ma loutou wa ai, ma nino loutou sila sila. E iai le teimi e whaali ai, le a mio tono le atua. Ma lol to wha. Ko upea ke volo e lele. Ma whaali lona le mingao. Ia lo iai foi le toa malie ma le to wha le tua. I ona tai na to tofi e tai ia le whainga malo sa moa i ni aso. O lo iai le to wha le tua. E sa ili ai ni awala file mu. Ina ia wha sa fua manuia o le tua. A wata ngata o le tumano. Ka kia ia. Le au ke volo i. O mana tua ai. Le palolo mua si patele o siu ai ngai manono. Patele muripola. Fai mai le urutala o le palolo mua. A o fai le porkalame le na o le fai tawina o tala pupu. Mai le tio i teimi umawai. Fai mai le urutala o le tala patele muripola. Fai mai fai ua poto. O le ae taulangi lona ta mai ma lona poto. Ua nā o ia i loa fai le malo. A le ale mea le ua tatu i loa tuni. Oka se ka ape o whainga wha vaya makanga ruenga. O ia i loa ai se tangata i loa whai se malo. Le whainga wha vaya matanga ruenga o le atunu. O tanga ruenga o le malo o le atunu. Le ai. Ngā o le fia wha mau popo mai o matanga ruenga e uilo ngā alo filima u a mea lea e kaulangi ngei e sunga la aulia ni male toa. Bob Bruce talo fai. Le fai mai e pule ale mātou nuu malalatou filfilinga. Kalo fai. E fia au mare pule alo kongu ia Samoa. Va aila ia tau mawhatanga meo le tau mawhatanga siu tamama siu tina. Pa pele le leina. Pa wale o tūlanga e le aila e ngakala le pule o le kongu le kouangu. A wara fia tau ai fo i mea le me fai tele le atunu. Tanga i loa ila le vale lea fai alo whako fo i lo kongu manatu ai. Ai a wale laulawina mai i tau mawhatanga na iutua na iu matua siu tamama siu tinama na iutua whawhine. Ioi. Ai o le la o tatou i loa tuni. Sale. Ioi. E peia le loto o le nita mo o popi purusi. O le loko whaavare valea o le lako whaipule. Ia. Paule nā o le me maua le tangata. Ai o tangata umai. E tau muli i tamalo whaavare valea lea. Se o puaia ngana mai ai. O puaia. O le whai na tātou maua i le porkalame o le sunga la aurean mare toa ma le tō whaia tapuala. Na matua i manino ale a venga o le mamoli ina o le talo sanga a le sunga la aurean mare toa ie lango ina le vaenga wha upwhai. Mali lie walava lea. Aua ni toi mama. Ala wa avele leo le tai
o seisi o le vaenga whaupwhai i tangata o lo langolangoina le vaenga. E lo whangia. Awa ni toe. Ai ara ka malo leo. E le aia masina leoa o whaiane. A mea ea mama. Io e. E le oa oina e le ni tangata. Le ala esa waipa prus leo. E le whaari mai a. Le whaavare a. Popi. A vele leitau mawhatanga siu tamama siu tina. Whaapere le pusa isa e wauwai. Ka umafa mala ua. A tele lau whaasoa. A vane mana i utua whaafine. Ia. Ai. Ona tātou pesele ia ona whaawau te leo nisi vaenga le tātou porkalame. STL o pele o ulangona ilene pese o le tama futanga I ne yolanga mai pe ana ilo mai lo unangau it's a mafuta Tele o poe te vili mai o te loa tu lo vai vai inga luenga uma o lo e fea ngai ai na la vai sia ata mai fa anga lo ai for my only oh we loa lemoni oh we loa molo mata oh we Tua plena le tapua inga alo ainga a o e fenga ai fainga ta ia e onu sai mafa amalo si le tua tau tai sai mi o fa Ora ua spuma minute te ainele tulaiva. Te whatalofa whawhelua ea tui wō ma mai ma pa anga si whonga tai fau. Pa i o lea tunu ui lau tau mai mua. Ia ma re whafonga mai. Ai mea whore nei teimi whawhelua i whatalofa tuai i nai a mātou sponsors. Ia o loo langolango marosi mai. Ia wāre whawawina pea o le nei o unanga mo le nei tau tua. Tala fau e pe ona momori nā tu I launga ngana I le maota malawa ia o lo o
anga le mai ai ma ngā ruloi whatasi ai ma le Paradise Supermarket and Store ia whatasi ai ma le Crystal Room and Board e pei o nautou whaafonga i le aso ma le aso i le whionga ia le lua amisene Danielu. Ai o nisi nei o loa Samoa o lo o autova i le tunu ona o tūlanga o tāu mawha. Le Paradise Supermarket and Stores e maua iai ia tāu mawha whaaro tātou lava tunu. Talo, whai, pateta, mawaitanga laisa, ia pe a susu ia i fwoi tāu mawha i seisi taimi. Ia, o le au nanga e te tala mai le asonga fua e tau le safareile. Maua mea aitu aisa, ia e pe ona Masani ai lo tātou tunu ia i tāu mawha fwoi e susua malololo le lei le tau mawha. Ia, e renga te lea o tau mawha tu apa, ia, i so se tu ainga pirikaki, pi supo, ia, maua i fwoi le wahu, ia mawainga uma awa ia tau mawhatanga fwoi o le tātou tunu. Ali liwane i le tuo tamaitai, ia i vaenga e mo o mia, ia, o lo mawai sei so se fungala au, artificial flowers, ia tūlanga whapenai pe on sila fia, o lo ngau sia ai tūlanga ia, ia ma so se ula sisi, so se pule, ia mo e fwoi o tūla ei pole tasi mo tamaitai, ia, tau talinga, o mama, o vaenga uma awa, e pe on sila fia o tau tamaitai, maua uma i le unanga le Paradise Store, Supermarket and Store. Whapena fwoi nai le tupau ali, ia, i la e pe on Masani ai, ia whatasi ai, ia ma ula whala i so se tu ainga, ia ma so se lanu fwoi o lo mawai. Tala mai la son fua tau las whareile, ia mai le tai au tāpunia, ia i le Afiafi. Mna mia lani vaenga e pe o na mo mia, ia e lenga tera i le tau mawha wha le tino, ia a o lo mawai fwoi, le pelu wha le nganga, ma tau mawha le nganga ia le tuspa ia ma pese o lo o whatawina ai. Wala wane ia le tamaita ia Crystal la so au le telefoni fitu tasifa 553 malu 5 fitu o ia mo nisi Faatalanoaga i vaenga e mana mia e le ngata la i whado loa ia a o le Crystal Rooms and Board ia o na maota ia e tausia ai senior citizens tangata umatutua le au litaya mai ngā ruenga ia ai mese fo i la tau o maua i ngase le pipisi o lo iai la maota o le tamaitai e tausia ai ia o lo o avanoa isi potu o lo iai moenga o lo avanoa ia a whapea o fia maua sou mā pusanga le lei a wase no fuanga e take care wha le ei lo soi fua a whenga i ngase wala wane la whianga ia lea tuiwa o li Crystal so au e le telefoni fitu tasifa 553 malu 5 fitu o ia mo Faatalanoaga ia mo nisi o vaenga mo mia o nisi foi nei o au nanga o lo o whaatautaia e nisi foi o tamalii o lo tātua tunuu ia o le life insurance ua tāua o le first financial security i oi o lo o whaatautaia e le Fetalaiga ia matawha rātami whatilua o sia li talavou au le lei i whapena fo i sion tausi ia le tausi a sori whatilua ia ma le company le na o lo la whaatautaia le first financial security o le company insurance o le living benefits ia ma le cash value ia e mawhaia o na fitu nai ia Fetalanoaga ma le vaenga ave i lo wha mua pe a whai o le e mana o te liliu iai ia mo se insure ia te nane foi o se tāpena penanga a wane i aso a o maua pēr le soifua i oi o le tūlanga ese la o le au nanga le first financial security ona o lato living benefits na ia e mawhai i lava ona e a apa iai ia i se leni te whina ngalo iai
a o lo tu mau pea le manava ma o lo e soifua pea o i la tau fo i o lo maua i ngase le pipisi pe o le suka le toto maua lunga ngase ta tele sela a faina lo fatu vaenga uma ia o tulanga uma e pe ona iaisi a kinga o ngase a fa pe fo i o lo e popole la titi a ina ne i le pasia le si a kinga o e alo e fia awai le au nanga a le life insurance le ia o le te meale ni te mafufau ai le asia o lo matou pepese atu ai pea ioe ia ona faia lea ona maua le fesoʻataʻiga ia ma nisi vaega e malamalama atili ai mo vaega la ia e pe ona utaʻua ia valaʻu ane faafesoʻataʻi ane le fetalaiga i le liʻipule ia mataʻafā ratami fatilua i le telefoni iva fitutasi tolu o tolu fafitu tolu lua toe faafofoga mai telefoni e te maua i ai le fetalaiga ia mataʻafā ratami fatilua o le telefoni iva fitutasi tolu o tolu fafitu tolu lua ia po le tamaitaʻi a seri fatilua i le telefoni 5 o tolu tolu lua valu faono faiva 5 o tolu tolu lua valu faono faiva ia pea e fia feiloaʻi ia seri fatilua ia ae lē o ratami fatilua performance over sales o le katila ia o loo fai foʻi ma laveaʻi ma fesoasoani nai o tatou tagata se falataʻavale e tele maua ai se brand new car they are all used cars but o loo lelei uma conditions o le taʻavale ia ua uma ona faafou mea uma faapena ia ae o le isi vaega tāua ia e tusalava pe faaletonu o credits po le leai foʻi credits ia o le vaega tāua e tapa mai ai le auaunaga le performance o sales ia po iai sau accounts se falitupe tāua la le vaega lenā ia mai tāua alo tatou faamaoni ioe o company la lea ia o lona address o le tasi lima fa o East Wheeler Boulevard i le Iowa i California o le iwa o ono o tasi ia le zip code ia pe fa so ta ia le telefoni sunga le pule ia ike manda ia po le ali fainga luenga i tono le ofisa se li le na o George ia vala wane le telefoni o le ofisa o le lima ono lua ono iwa lima ono iwa se lau ono lima ono lua le telefoni o le ofisa lima ono lua ono iwa lima ono iwa se lau ia po le telefoni fe aveai cell phone le sunga ia ike manda le iwa o iwa ono tolu lua ono lima ono tasi ia o le isi katila le nei ia o le o whaingoina o le Aaron Voucher katila of Noko ia i le ailena o North Corona maua mai tu ainga ta vale ese a le company le na le touch o le Priscilla o le touch o le Jeep o le itu ainga ta vale fo le o le Rams ia o i lai te maua ta vale fo lava ia vata se mata vale ua mai ona whaongaina ia a ua toe wha le leia o le au nanga la lea ia o lo tūlanga māwarunga i fo se tasi o alo lo tātua tunu le alo sunga te whawhengai ngai a pe nani li ma le whatutua ia Sarah di ma ia le taule le ia Brian va le lei li ma o ia o le sales consultant i te tonu o le au nanga lea ia i lanto uma e lata ane po o lo o a fion papa au i nai corona ia o le falta vale la na i lona address o le tasi iwa valu o Hamner Avenue Noko, California iwa lua valu o ono ia po le faso ta iane le sunga ia Brian va le leili ma i le telefoni valu fa o lua tasi tolu valu fa o ono lima ono toi whafonga mai
telefoni lua tasi o malu fa'o ono lima lima ono Fesili mo Brian ma le leili ma o leisi nei au nanga fo'i a nisi fo'i o tamali o le tātua tunu tau tuaina fo'i a pa i o le tunu e ala i tāu mafa o le company le na o le OCI Polynesian Stores te maua i ai baked foods mai le asolua e o le aso nai te le tu ai ngā whalawa Samoa o panipopo, half moon pies, ia o sikongi, o i tu ai ngā ese lava. Maua i fo i tō nati so se mea sumarie ese lava. Tali le iai le maluta e au ma le sua tau mawhitanga lo tātua tunu. Ia o le nā, o le iwa fitu tasi lua, Karen Grove Boulevard, ia le tuatusi, lungo Karen Carway ma Karen Grove Boulevard, ia i te maua iai le au nanga le OCI Polynesian Stores. Ia pe wara wane le telefoni fitu tasi whā, lima iwa tasi, lima o iwa lua. Fitu tasi whā, lima iwa tasi, lima o iwa lua. Ia, o nai kampanina, o mātou ngā lua whaatasi le nei iwa i tau, ia, so ni mai, ua mafua i lava o na o mātou pisa-pisao, ia i tutono lo maunta ma lo lawa, ia a e whaafonga, ia ma e tapu ai mai. Lusum na 5 minute, te ai nei li tula iwa, ia, ua tātou lanata fo isi ui o le tātou maftanga ma porkalame le ni po, ai o le tātou le pesele nei, ia, fo i mai, ia ona au ina tu leo sa mātou tala. So mai lalo ai uangalo le faleo o sa fai ai ta fai nga palo fe lo fomu ina ya me fo si ona nanu la nanu fa alonga ua e fa fo ina ta to mali mai lo loto so mai lalo ai uangalo le faleo o sa fai ai ta fai nga palo ai uangalo la tami ta la le Fai'oa na o satana ta pipi ma wele ma tanga o ma o le ngata ngala ta pero pemo fisina wita uangalo puola ta fe anga ina sa ai poi panga mala aulia ita o alo famo o ele uma ua e pa joyo solo tino ua ele fia va ai mai ilo fata va ape te ino o sio u ata ila wata ti fanga oli malava nei na Fofogaina oe ua e lo ai ole ola nga ua e pa joyo solo tino ua ele fia va ai mai ilo fata va ape te ino o sio u ata ila wata ti fanga oli malava nei na Fofogaina oe ua e lo ai ole ola nga ai ua ngalola tami tauta la ele Fai'oa na o satana ta pipi ma wele ma tanga o uma oe ole ngata ngala ta peno fisima wita ua ngalo puola ta fe anga ina sa ai poi ponga mala aulia ita o ua no famo o ele uma ua e fainga elo ila fai a onga na pei e ke fai lo ai la mula mu e o ke nia so o ai lo mea ola ua ai au ulu tua na ita isi ma wa ole lole a wale la mua ai ka ngosio uke e mi kimi
ai lo mea o la ua ai au ulu. Tua na ita isi. Maua o le lole, aua le la mua. Ai ka no sia o kei e miki miki. Ai ua na lola utami tauta lai le whaalua na ua se tangata. Pipi mawele ma tangatanga. O a uma oe o le ngata angala tau peu. Penu fusi mau ita. Uanga lo puala ta fea nginga sau fai poi ponga mara aulia ita. O alo famo oe le uma. Ai uanga lola utami tauta lai le whaalua na ua se tangata. Pipi mawele ma tangatanga. O a uma oe o le ngata angala tau peu. Penu fusi mau ita. Uanga lo puala ta fea nginga sau fai poi ponga mara aulia ita. O alo famo oe le uma au peu. Penu fusi mau ita. Uanga lo puala ta fea nginga sau fai poi ponga mara aulia ita. O alo famo oe le uma fai poi ponga mara aulia ita. O leo utoe nai se kone na afa leo ni tūlai ipa. Ia ai, o leo o mātou atu, ia o tā fwoi man tātou teimi. Ia tātou te tau mawai ai. Ai, o te le tu ua lale no fō whasa launga si whongo le tai fōu. Ia o le nganga whawhitai. O mori pēa wāre pa ia o lo tātou o tunuu. Mai moanga ma le tāpua inga i lau tō whawhonga mai. Ia pa ia lau whinga ruenga le tua. Ia te nane fōi o tupu mai e o lo tātou o tunuu. Whare tua matausi. Ia ma le lau te lenga lama o wō ma mai ma pa anga si whongo le tai fōu. I le whaafonga mai fōi mani mawhita mai le ni aso. Whawhitai au tō sau noanga whaafeiloai. E te nane fōi o tō manatu tā ua. E ma tā upo e pe o na whaasoa i le ni aso mori a toila nganga whawhitai. Ia e nei ase whaiwai asa ma se mau. E le manatu ia a whaiwa sala se pati. Se a leo o lo tō onga. Ia nā tia ia i whatua la vai. Ma ai oi ma te talo atu. Ina ia mau se maanga longa al sa A Le Fai'oa. Ia ina ne manunu ai le to au ofi le tautua. Whaau whai pēa ma e fia au na pēa le si whango le tai a fau. Ia ai o le vai o lo tō ona. Ia o le talo lama i le tua. Ina ia fōa e mai ana mea whainga ruenga o na ona manuia. Ia e whaasoa mai tātou te whetu whaai ai. Ia matu ai se sao le ne o unanga a wāle whaamana tuina o tū maanga o tātou o tunu. Ia e tenane fōi. Ia o sa mātou fōi tali fōi tau. I tua inga o lo tua i mai ai. Ia le whainga malo o lo o tūlai mai le fōi. Le teita inga o lo tātou o tunu ui le ne vai tau. Ia malu i taua o lo o tupu mai lo tātou i lo tō soifua ma sa mātou ola. Ia e ao na whai atu e sa mātou tali. Ia e peo na iai le tau tua whaangwaua si whango le tai fau. I ranga le nei o le tua. Teimi o te toi o le nei aso si e o i le teimi o whainga malolonga. La lafo tino i tō whanga. Ia tō la wapi le au angelo le tua i tō whawhatasi mautau. Ia e momoli ai loto soifua i le tai au ma se malama mua. Fōringa pēa i lo tātou matai siri i le langi. Ia iei fo i le anga le leo le tua i le nei au unanga. Ia mau so mātou malosi. Whaawa we pēa le tau tua wā o sa mōne atu peli. Nei teimi, ia o tō o na Masani o soifuina mtu le epa. Ma te whaatou wha soifua atu sa soifua. Si umulela alafanga Safa afaile
le mauopo o le mativa. Ele I a ula une I tau singa. A olo o ute fatuina. O le fale, uale atoa, uale no fo, iale no foa. Fetai a olua matua, ilo olua o la tautua. Le ai nganu itu malo papele ekalesia le ua o mawa onei manuia ma ua o la fia fia. Ia Letaua biina malefa fetai inei me ua o sapiai. Ia Letaua biina malefa fetai inei me ua o sapiai. Ineiba ua o sapiai. Goodbye, my Feleni, ole a o tea. Folau le basa, le ali pulei meleke, ne ingalo mai Samoa, siuta ele. Ai mana tua mai pea, pea pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ne ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne ingaloa tu.